Já, ég vissi það. Já. Við erum eftir í lofti. Það er þriðið dagur, klukkan á 9.30. Seinna ferðin að venna. Já, við heldur betur eftir dagur í kvöld. Já, það er eftir myrkur, við erum að standa undir afni. Heldur betur. Ég búin að fá mikið á kvörtunum. Pósthólfið er hreinlega að fyllast. Það ekki? Jú, hvað er myrkrið? Kallið ykkur tjæðs að þetta er dark. Mætið klukkan ný í birtunni. Þannig við svöruðum bara kallinu. Það eru mættir hálf tíu kvöld. Heldur betur. Sem að syngja og tralla með ykkur alveg til ellu. Já. Og við erum ekki með gesta að vera efndanum kvöld. Ég get sagt ykkur það strax bara. Nei, við getum alveg orðað þannig að þegar við vorum að þegar við byrjum þess að þætti og vorum að skrifa nöfna blað þá var þetta mjög ólega blað, ég hef ekki eftir sko. Já, káringur eins og ég sko. Já, fyrir utan það. Já, bara það eitt og sér, já, virkilega stert. En þetta er bara geggjaði maður, búin að vera aðdáandi lengi. Já. Þetta er enginn annar mækarinn, við þurfum ekkert að fara nöngundum með það. Heldur betur. Mækarinn verður með okkur í kvöld. Og hérna, við kannski rennum mjög styrta ræðlega. Heldur betur. En við erum að sjálfsögðu með Green Diamond. Green Diamond. Og við erum með, já, við vorum með Ask Mike í dag og gær í boði Green Diamond. Rétt. Þeir eru búin að fengu nógu spurningum. Sumar erfiðar, sumar skemmtilegar. Já, allar skemmtilegar. Já, allar skemmtilegar. Mis erfiðar. Já. En já, þeir eru búin að vera með okkur síðan frá dag 1. Heldur betur. Og svo eru með Dominos, einnig búin að vera með okkur frá dag 1. Þökkum þeim kjærlega fyrir stuðninginn. Við erum alltaf verið með Dominos komandi, við þurfum að finna einhverja nýja útfærslu á því, því að hérna er ekki bara Dominos vinningun hans sem vinnum mækarinn eitthvað? Já, það er hérna við erum með Dominos vinningin fyrir einhvern sem vinnum mækarinn eitthvað og ég vil brýna því að hérna þegar þeir eru að sækja vinningarn ykkar að ég get ekki verið að ganga á eftir fólki með vinningarna. Bara senda á mig á Messenger einhvers staðar, ég svara, ekki málið. Svo eru að sjálfsögum með Coolbet. Coolbet kóngunum maður, djúvill er ég ánægð með Coolbet. Það er eitt sem kassaði vel um henni í dag maður. Já. Ég, meðlans ég. Já, meðlans þú. Helviti vel. Chelsea er að gera gott mót, fyrir betri við þá eftir. Já, wow. Krían er að standa sig vel, að ég held, 1-0 hálfleik. Þannig að það er margt í deglunni, margt gott að gerast. Já, ég held sér bara ekki eftir neina að bíða. Nei, þetta er bara kynningjast þig bara. Sá, hendi lag fyrir minn maður. Gestu þá? Sins í kvöld er engin annar en Mækarinn. Mækarinn, vertu velkominn. Jú, þetta er gaman að fá því settið maður. Já, gaman að koma til ykkur, þetta er bara, þetta er skemmtilegt. Hægi. Já. Datt er einhvern veginn hugur þegar þú byrjar í podcastleiknum og þú voru að mæta í skákstreymi. Nei. Árið setna. Nei. Og ég veit svo sem ekki hvað er að fara að gera þetta. Nei. Byrjum á einu, skákmaður Mikael Nikolason, einhver tenging við skákina? Já, ég byrjaði að tefla bara, örgulega því að ég lært manngangi bara svona 6 ára. Já. Teldi mikið svona til, já, fyrstu 10 árin, svona frá 6 til 16 ára. Síðan bara að þú skrýpið einu sinni, ég ætli ekki samt tekið svona 2 skákir kannski síðustu 15 árum eða eitthvað. Já. Þannig að það er nú ekki meira þannig að, en ég veit hvert kallandir er að fara, sko. Það er gott. Já, já. Þannig að hérna, en ég teldi mikið á yngri árum, en var nú bara svona mellufæri í þessum sem maður sér. En þú talar um það í þáttunum að þú varst mikið, hver er þinn uppáhalds skákmaður svona þegar þú setur baka? Kasparov. Kasparov, ekki? Já, gott svar. Kasparov var bara minn maður. Ég hataði Karpov, sko. Já. Og Kasparov var minn maður. Og Jóhann Hjartarson var minn maður hérna á Íslandi. Já. Ég get alveg sagt ykkur það, sko, ég mætti svona í kringum 86 til svona 89, já, svona 85 til 88 kannski, þá mætti ég alveg á skákmót, sko. Já. Og ég mætti allan að það var Reykjavíkur skákmót á Hótel Loftleðum tvisvar. Já. Og ég, þá, maður mætti eiginlega hvert einasta kvöld á skákmót og sat í einhverju sal að horfa á skák, þegar menn sátu þann sátu þann og voru að tefla. Og ég hef örugglega mætt svona 10 sinnum og bara skák og mót. Og var þetta ekki eins og horfa á málík og þotna þeirra? Mækkar, ert þú að segja mér að skák hafa einhvern tímann verið töff eða? Hún var töff á þeim tíma. Sí. Það var töff þegar að Jóa Hjarta svona kostnói voru að keppa hérna á sínum tíma. Hvað ári er þetta? Sí. Ég man að ég fór allavega á Hótel Loftleðir, það var 87. Já. Það hefur verið reykjað ykkur skákmótið hefur það sennilega heitið. Það kom alveg stórun öfn úr skákheiminum. Ég fylgdist mjög mikið með skák á þeim tíma. Já. Og hérna, ég sem sagt, það var 87, ég man það á Hótel Loftleðum og ég fór hvert einasta kvöld.
fórum eina þekkið Einabaldin hérna á Vesturbænum Einabaldin Árnason við vorum æsku vinir og við fórum saman hérna kvöld eftir kvöld að horfa á hérna horfa á þessa kvöra tefla sko ég veit ekki hvort ég myndi hérna í dag nei, en ég mætti þá sko ég myndi ekki sinni hérna nei, nei þetta svo voru málingu þóttna sko horfa að ég meina kostn og hérna Jóa Hjartarson ég meina þetta bara menn voru að horfa á þetta bara í beinni útsendingu þetta bara svo júröðis sko ja menn voru líka svo mikil töffari ég gleymi aldrei ég sá einhvern tímann mynd ég held að var Kortsnoy á móti Friðriki Ólafssyni Birgir þú leyfðir mér í rátturum mér þetta er Jóa Hjartar mögulega en þeir voru að tefla risa gleru halla sig svona yfir borðið síkó á með vindil sko og myndi það bara það er hérna blásandi framan í hann sko það er hérna þetta einvígi sem ég að tala sem varð frægt og Jóa Hjartar hérna vannan ég man nú ekki var það hérna á Íslandi Þú voru ekki að fara með það sko Nei, með minnir það sko Þetta var eitthvað risa stórt dæmi og komst áfram í einhverju og, Já, komst í hérna, Já, eitthvað svoleiðis Já, já. Algjörlega og hann reykti og reykti hann í hann En okkar maður lét það ekki á sér fá Já, það kannski traustið bara Og sá ég ekki bara rétt um daginn að hann var kominn á Íslandsmótið daginn Hann Jói Hjartar Jú, hann tók annarsæti sko Já, okkur rétt Úl segur sko. Já, heldur betur Var ekki landur að vinna heldur sko Nei, ennþá geti Já, já Svo hann var með einhverja písla þarna annar bróðir en þarna Björn Þorlís Já, á Vísi Já, hann ég svona að fylgst Já, ég fylgdi staðins með þið og hérna þá sá ég að hann var þarna Jóa Hjartarson Og var þá skák í grunnskólanu þínu með það? Það var ekki kennt sko Nei. Það var mikið telt Við vorum alltaf, manni ég, við vorum alltaf með skákvöld því ég var svona 9-12 ára hérna í Melaskóla Það varst í Melaskóla? Já, þá voru alltaf strákarnir með skákvöld svona sennilega ekki verið einu sinni í mánuði Já Það sem að hittust allir úr bekkunum það voru kannski 10-12 strákar og það var telt og það var bara það var alltaf einn gæði sem að vann en hinn er alltaf allir mögulegan öðru sætinu Já og hérna og þannig að við menn teltum mikið sko Já Mér langaði líka að koma inn á það að því ég bara ómældum tíma ég hlustaði tala og þú farið við að völl á þessu tími en hver mækar eins og þú varst í Melaskóla, ok þú varst eitthvað að tefla já, tefla bara í frístundum já, þú veit bara af að gaman afi minn ég nafni og hafamælum og hann kendi mér að tefla ég var mikið þar og teldi mikið á hann og ætla hann ekki eitthvað leift mér að vinna ég svona reiknaði með því svona ef maður hugsar aftur í tíman en hérna Og eftir það fekk ég bara mikið áhuga á skák því ég var lítill, ég hefði mikið áhuga því ég var lítill sko Þannig að ef við tókum skákina sko Já, en hvenær byrjarðu til dæmis í boltanum? Varstu fleiri íþróttum? Já, já, ég á Íslandsmeistaratitilinn í handbolta með KR í fjórða flokk og tvö silfur í Íslandsmóti í sjötta og fimmta flokk já, já. Við vorum alltaf með mjög gott lið sko, þú veist, bæði handboltanum og fótboltanum og ég var náttúrulega, ég byrjaði hérna í KR í fótboltanum bara 8-10 og Líki mætt á fyrsta æfinguna mína Fyrstu æfinguna Ég var alltaf mikið búin að vera í fótbolta og svona Ég mætt fyrsta æfinguna haustið 82 Það var ég eitthvað 7 ára Já Og þá bara byrjaði ég strax í fótbolta og svo vantalið handbolta sam árið eftir sennilega Já Og ég var bara út í KR heimili sko Þú veist, ég æfði Ég mætti okkur einust æfingu sko Bæði handbolta og fótbolta í mörg ára en svo hætti ég handboltanum sko því ég var svona 14-15 ára ég var náttúrulega miklu betri í fótbolta Já. Og einn betur mér því og hefði náttúrulega að fara lengra en ég var bara, þú veist ég misti valla á æfingu sko þá gætti öðrum flokk það var bara svona þess En af hverju hættir þú þá? Bara fyllibitta sko Já, Ég hætti sko, ég hætti Ég segi nú bara skál fyrir því Já, skál fyrir því stugum minnir en nei, ég bara, þú veist, maður fól svona Maður fór svona aðeins út af sporun í, þú veist svona bara einhvern veginn áhugaðanum á töffara skapnum svona eftir þriðaflokk, við erum Íslandsmeistarinn í þriðaflokk þar sem ég var fyrirlið þarna í Var það ekki rosan liðið? Við vorum alltaf með gott liðið, ég var Íslandsmeistari bæða árin í þriðaflokk Ertu með einhverja byssur sem voru það með í þriðaflokk? Þegar ég var yngra árinu, þá vorum Óskar Rafn Takk Og Sigga Örn Jónsson Já Sem átti náttúrulega góðan feril Já og strákur sem heitir Sigurður Ómarsson sem var besti leikmaðurinn hann spilaði, var komin í meistaraflokksliði KR hvaða 17 ára hann meiddist illa í kringum 2021 ég veit ég hvort þið muni eftir Sigurður Ómarsson hann var besti leikmaðurinn okkar sko þetta eru strákur sem er 73 Siggi Raggi kom hann aðeins seinna þjálfur að kefla ekki í dag og margir sem voru bara mjög góður í fótbolta 73 módel sem að kannski held ekki árum það voru þessi sem að fóru hvað lengst í mínum árgang
voru mjög góðir leikmenn sko, eins og Magnús Agnar umboðsmaður sem er æskuvinur minn og Einar Baldvin. Mm-hmm. Gat Magnús Agnar eitthvað? Magnús Agnar var góður í hófbolta okay. og en hann hætti eftir þriðja flokk, einbeitsar á handboltanum ákvað að bæta bara hans á sig og henda sér á línuna. Ég var ekki nýpur að skála sko. Einar Baldvin, hann hérna ég er ennþá skamman í hittan í dag, hann ákvað að velja handboltan frekar en fótboltan. Hann hefði getað átt sko 200 meistarlandsleiki með KR í fótbolta og sennilega landslýsferil. Og svo er í sko 75 módel og þá eru þarna sérstaklega Brynja Björn náttúrulega. Og svo Ásmundur Haralds, þetta eru kannski svona helstu nöfnin. En svo voru bara fullt af strákum sem að fóru ekkit, einhverju fóru reyndir upp í meistarlokka en margir sem bara hættu kringu títu eitthvað sem voru bara hörkuverð. Þannig við vorum alltaf með mjög gott lið sko. Ég veit ég hvernig það var, en þú veist, þið er náttúrulega ekkert íkja langt frá 69 árgangnum, gull árgangnum eins og náttkallar, Heimi og Rúna Kristins og já, hvernig er að, þú veist, eru þið þá, þegar þið eru að banka til þarna mestaraflokki, er það bara lóklokk og læsar, segja þeir bara nei, takk, nei, takk. Ég og Gaui hefur verið jafngóðu vinir þegar hann mætti þetta 94 í KR og verið í dag og nú, hann lítur upp til Mækars í dag sko. Það verið þannig þá og þá hefði ekki hætt sko. En Gaui var alveg hrifin af mér sko. En ég var ekki nógu góðu standi. Ég byrjaði að æfa á Gaui sko, í meistarflokk. Þú veist það var í genginu bara öðrum flokk og var bara að æfa og ég var búin að fara svolítið illa með mig í öðrum flokknum. Ég var búin að vera hent þarna í tvö agabönn. Janus Guðlaugs var að þjálfa, við áttum ekki vel saman en hann kunni mjög vel mig sem fótboltamann og við erum fínir, þú veist, það var alveg svona respekt á milli okkar en hann var helvítið harður við mig sko. Og hérna, en ég ákvað að reyna taka mig og fór að æfa með KR, þarna voru bara á þessu tíma, hausti 93, 94, það byrjun ás 94, það eru bara byssur sko. Það eru örugglega svona 16-17 gæjar í KR opnum þá sem annarkort átt til A-landsleiki eða hérna voru erlendi leikmenn. Þú veist, Porsa, Dervits, James Bett. Þú veist, þetta voru erlendi leikmenn. Svo voru bara endalaust eins og margir náttúrulega 69 árgangunum. En ekki bara þeir, þú veist, það var Einar Þór Danielsson. Svo þessi strákar sem alltaf telju upp, Óskar og Sigjörn og þessi strákar. Einar Þór Danielsson og svo allir þessi 69 árgangur og Kristján Finnbogason í markinu. Og það voru Tómas Ingi Tómasson, Tryggvi Guðmundsson kom þarna. Þú veist, þetta var helvíti gott lið. Ég hafði farið í smá fússi úr KR í öðrum flokki, Víking, ég kom aftur og ég hugsaði bara, ég væri ekki að fara að spila í byrjunliði í þessu liði og ég nennti ekki að leggja allt á mig sem að þurfti að gera til að eiga eitthvað séns, kannski hóp. Og Gaui þjálfar hana. Gaui tekur við sem kóngurinn, þú veist, nýbúin að gera Skagan, Íslands og byggameisturinn, vinna fæin úr mætti bara í KR heimil og það bara fór allar á hnén. Og þannig að hérna, þannig að í staðinn fyrir að fara í annað lið, ég held að þessum tíma hefði ég komist í flest lið á Íslandi sko. Já, og út miðjum er það ekki? Já, var svona miðjum, ég gat spila út á kanti, ég gat spila frammi, þú veist, en ég var mest búin að vera miðjum í þarna. Og hérna, en þannig að ég bara tek þá ákvörðun í staðinn fyrir að fara í annað lið að bara hætta. Já. Og ég hætti í 4 ár, þá gæti ég fer síðan aftur og byrja sko 4 árum seinna og fer í HK og þaðan í Fylki og það gekk ágætlega sko. Já. Þannig að maður spyr sig, maður hefði ekki hætt í 4 ár, hvað maður hefði farið langt í að ég var allan að spila á topp leveli, þú veist þannig, með Fylki og maður hefði hirt að þetta Fylkislið var bara að vera eitthvað gullaldalið sko. Já, langt besta lið sem Fylkir eru átt. Ég efast með fullri veringur í Fylkislið í dag, ég efast að einn leikmaður í Fylkislið í dag kemist í Fylkislið sem voru þessum tíma. Já. Nei, það er bara þannig, þú veist, KR og Fylki voru bestu liðin. Ég meina, árið eftir ég hætti Fylki þá tapa þeir titlunum einu stigi. Þeir voru með rosalegt lið sko og það var gaman þar og en ég svona klúraði þessi svolítið með því að bara keiri ekki á þetta þarna en það var bara með margt annað sem að þú veist þannig ég sá svo sem ekki eftir í þannig svo bara byrjaði maður aftur og svo maður bara hafði maður gaman að þessu bara. Já. Þannig að hérna þannig var nú þessi ferill en ég tók nokkur íslameistara titla hérna. Já, það ekki. Fjóra hætti í fótboltanum og svo hennan í handboltanum, þannig að skápinn er alls ekki tómur. Nei, nóg að gull með það líka. Gaman að kíkja í þann skáp sko, kíkja í skápinn sko. Leifur, ég er enda svo sem er ekki með bikarana sko, en nei, ég meina þetta er, þú veist, ég var Íslandsmeistari í 3 ári í þriðja flokk og svo yngsta ári öðrum líka. Já. En þú hefur einmitt minnst á að það var, þegar þú varst að koma upp úr öðrum flokki, að það var eins og þú segir, þú veist, þetta var náttúrulega bara alltaf landslísmennanna í stöðum. Já, eins og ég segi, ég meina, þú veist, þú bara miðjunni með, þú veist, ég meina Rúna Kristjánsson var bara berjast þegar komast í liðið, sko. Já, Heimir Guðjónsson, þú veist, Tryggvi Guðmunds, Tómas Ingi, Einar Þór Danielsson, Himmi Björns,
svo ertu með Dada Derfitt, Sally Possa, Tim Spett og þeir endu í fimmtastæti og ég get bara sett það núna ef Gaui hlustar hérna það er náttúrulega, sko endu í fimmtastæti með þetta lið er eitthvað slakast árangur bara sko já. Og Gaui veit það manna best Gaui er ekkert mikið að nefna þennir árangur Nei, þeir eru niður byggameistarar en okay, þetta já, var eitthvað allra sterkasta káarið á pappirnum sko sem að káar hefur átt, það er klórt Mægari, við ætlum alltaf að voru spurningarnar en ég ætla að henda þær í djúpulaugin á meðan Þetta er alltaf auðvelt núna sko henda þær á tafli þannig að ef einhverju challenge okkur núna endilega challenge okkur Ólaf Evert Birgir, þú kannski stekkur þess ekki spurningarnar það var einhverjum andrum já, hann er góður þessi sko þetta er líka þrjár minn sko eðir að skora okkur helst að hafa tímörkin aðeins hærri sko því að við ætlum að reyna að syngja og tralla meðan við erum að tefla Hann er tvær skákir á 15 árum, sagði En þá er komið að maður í gangi Já, Pétur, er þetta kóngurinn eða? Þetta er kóngurinn, þetta er drottinn Já Og hvenær getið byrjað? Við þurfum að taka eina við fótina Já, þú getur bara að byrjað þegar þú vilt Og Pétur, ítið tvisar á? Hérna. Nei, bara getur haldið inni og dreigja það Ok, þá byrjuðu bara þannig Ég veist, ég er náttúrulega, ég spila aldrei í svona tölvu eiginlega, sko Það er vóður, hvað er byrjun að þetta? Þetta er frönsk vörn Já, það er tíma á þessu Herðu, Leifur, á ég að hendi í fyrstu spurninguna? Já, endilega, hvað er með það? Og hún kemur eða sjálfsögur frá landsliðsþjálfaranum í skák Það eru allir að horfa Eru þróttarar skít fallnir? Eru ekki fallnir en þeir verða í hérna, eru verið í miklu vesinni Þeir verða í miklu vesinni? Já Þeir verði miklu veginn í þróttarnir, það er klárt Já Sá sem spilar á móti með næst, hann verður í meira erulegum Ég er aðeins ríkaðar einna sko Svo allt í lagi sko Og þessi gæði er vel góður sko Já, hann er mjög góður Býtu, hann er á ég að gera? Já Og hann er búinn að gera? Sér alltaf að vera svona gulur, segjast til leikur Það vart í, vá Þróttarnir eru í vesinni Þeir eru vesinni Já, og þetta tapar í vestra var Þessu staðin núna, já, ég myndi setja penningi með það að þau tvö fallið þessu staðin núna Býttu, hvað, á hverju, sé ekki hvað hann er að gera? Hann er ekki búin að gera, þú varst að skáka hana og Ég var einmitt hérna Það er ekkert laun ykkur mál, ég var aðeins að gera heimavörnum minna í dag Var að skoða, skal við segja ykkur kríuna Og sá það bara KFR Töpuðu hérna með einu marki fyrir vestra sko Já, og ef þróttur ekki að vinna það Nei, það er náttúrulega sko vestri sami kongurinn á Ísafirði hann bara hendir inn einhverjum 4, 5, 6 nýjum útlendingum í Íslamóti byrjar hann var ekkert með sama lið í þeim leikjum og ég sé að við talaði með þáttunum hann er með það er það hann er búin að gera Já, hann drapa biskupinn hann Drapa hann biskupinn? Já, sem hún skákaði með þá líka biskupinn Já, ok, þetta var eitthvað mistökjum fjöllinu minn Það var ég að gera, hent honum beint í opinn döðan Já, þannig að ég held að hérna Ég held að verði þessi tvö lið með byrjunna sem falli en vestri, þú veist, það er erfitt að segja eitthvað til með þá sko vegna þess að þeir eru með svo mikið af útlendingum sko En ég horfði nú á Mike Special þáttinn og það er nú alveg að gefa sjátt á nýja podcastþáttinn, Mike Show já, sem bara geggjaði þáttir Já, takk fyrir það Hvernig var ykkar spáð? Þú tekur bara kannski topp fjóra og hverju myndu falla? Við spáðum þrótt niður Nei, ég er að tala bara Pepsi Já, í Pepsi Við spáðum skaganum næðsta sætinu já. Svo vorum við með leikinn í næðsta Þeir eru spútnið klíma, djöfull er ég ánægð með þá En þeir hérna Ég er í tómur ruglið sem skók sko, jöfull Þeir hérna skal ég segja þeir voru bara með eitt stig held ég í spánni og okkur á fylki þannig að þau voru mjög jöfnandi í spánni leiknir og hérna leiknir og fylkir Já. Og hérna þannig að þau tvö eru Já, en eins og staðan er núna í byrjun móts að þá verður stjarnan í miklu vandræðum, held ég. Ég sé bara ekki hvernig þeir ætla að leysa sín vandræði. Ég byrjar að segja, ég held að vera mjög spennandi fallbarátta milli KR, Breiðabliks, Stjörnunar, það eru nokkuð ljótið bóttinu. Já, ég meina að Blikarnar og KR ekki komast að, hvað er hann bara að drepa hjá mér Já, mér langar að koma þess inn á það. Krísuna, mér finnst, KR
alltaf frábært á undirbúningstímbilinu. Hvað gerir svo þegar tímbili byrjar? Af hverju mæta þær aldrei klárir? Þeir náttúrulega bara voru ekki klárað á móti KA og Fylki, ég veit ekki út af hverju. En ég svona, minnst þið þungir, þau góður í fyrsta leiknum, en ég talaði það í þættinum í hérna gær, að það sem að mér finnst munurinn á KR, annars vegar, og síðan til dæmis liðum eins og liðum eins og KA og Val, FH, sérstaklega Val og FH, að KR-ingar er ekki klárað með byrjunliðið sitt. Og hérna, og það er náttúrulega sko, þú veist, ég sagði ég gær, ég meni Kjartan Henry og hann hérna, Stefán Geirs og, hvað gerði hann? Hann leik riddari, hann hótar núna að bæði riddari. Já, ég tek hann bara hérna. Sigur? Nei, Stefán Geirs er náttúrulega töframöður, já, hann hefði þurft að byrja inn á móti. Já, og þú veist, henni kom með þá tvo, Kristján Flóka, hann kom inn á í gær, hann var eitthvað eins meittur, Kjartan Henry, Óskar Örn og þessa fjóra fram. Að þá hef ég alveg trú á því að það muni hérna þetta muni batna og KR ekki getið að fara á full skrið. En það er vont að missa Arnór Sveinuð út ekki er og mér finnst hann í engu standi að hann hérna Finnur. Hann Finnur og ég veit það ekki sko, ég Nei, herðu, fyrir hann hérna niður, geta ekki dreipið hann. Því við ljóttu að fara hérna niður mér. En þú eru allavega að minni ávegjur á KR heldur og Breiðablik? Nei, Blikarnir koma, fara í gang líka, það er alveg klárt mál og hérna, ég er að tapa þess að skák, sko. Já, en og þeir fara í gang, Blikarnir, KR-ingarnir fara í gang líka, en KR-ingarnir þeirra fara í Kaplakrik á sunnudaginn og vinna FH, nefnum laugardaginn. Það verður erfitt, en þeir þurfa að gera það. Og hérna, nei, gera bara þetta. Þetta er búið. Það var að mátaði mig. Já, þetta var bara. Já, fara í krígan, sækja punktu þar, takk. Þeir þurfa að gera það, þegar kannski tapa þeim leikar einhvern nýju stöðum eftir að fá og það mun ekki, þeir muni bara ekki ná því held ég. En það er ekki gott að vera að koma með þessa leikmennin núna í byrjun tímabils. Þeir eru þetta að byrja, eins og valsliði í gær, þú veist, það er bara sama, veist, liðið þar eru bara klárt í massa eða eitthvað. Já. Og samt eru þeir komið fullt af nýjum leikmönnum. Já, og svo líka bara er hann bara með sitt byrjunarlið. Ég meina Guðmundur Andri kom ekki einu sinni inn á í gær. Nei. Og það verður erfitt fyrir þá að Tryggva, Hrafnón, Arnór Smára sem verður meittir að þeir koma tilbaka, verður erfitt fyrir þá komast í liðið. Meðan að þeir bara sigla þessu heim og leikmennir standa sig vel, eru bara þéttir og þeir eru bara þarna fyrir stíin. Þannig að ég held að verði mjög hérna, ég held að bara það sé svona svolítið á KR að þeir voru ekki klárir með svona alveg liðið og hann var að breyta í gær eftir Fylkisleikinn sem með Stefán Árna, ég hefði bara haldið honum inni og ég hefði bara verið með Kjartan Henry í byrjunliðinu í gær. Já. Þótt hann var ekki búin að mæta honum næðingu því hann er búin að spila 90 mínútur í hverjum einasta leikarnar með Esbjörg. Já. Og ég sé ekki af hverju hérna, ég sé ekki af hverju hann gat ekki bara byrjað. En Kjartan Henry verður náttúrulega 49 ára árinu. Og ok, ég segi ekki, hann er núna ansi gamall, hann er komið til Lárusuna, hann er ennþá með gæði og búin að spila á HL leveli. Já, mér sýndist það bara að mjög spara ykkur að koma inn á í gær. Hann var flottur þá, en sko, það er ekkert langt síðan hérna elliheimil á Grund og það allt og það allt byrjaði. Já, já. Síðan eru náttúrulega bara Íslandsmeistarar og núna sokkaði menn. En hefur orðið mikið, veist, við erum komið Greta Frænda, við erum komið Stefán, við erum komið Finn Thomas. Það er að ekki, er þetta ennþá sömu mennirnir og menn voru að krýta sér að þeirra verið mislismessar? Já, og það er svolítið svona, mér fannst það í Fylkisleiknum, mér fannst það í gær í svona frá 15-20 mínútu eftir að KR skorar í gær og þangallið lenda 3-1 undir. Það fannst mér í hægir, mér fannst veist, mikið að slökum sendingum og svona og það er spurning bara hvort að liðið sé orðið aðeins og gamalt. Ég meina Pálmi og þá var menn að kýta sér það að þeir voru orðnar og gamlir fyrir tveim árum, Pálmi og Óskar. Þeir voru frábæri þá. Þeir voru ekki jafn öflugir í fyrra og KR er ekki Evrópusæti í fyrra. Nei. Töpuðu mikið að skrýtnum stigum, jafnteflugu Gróttu og KR öllinu, jafnteflugu Fjölni og KR öllinu í mannrétt. Mm-hmm. Og þannig að sko, ég veit það ekki hvort að liðið sé bara eins og gamalt og þess að þarf kannski eins og ég segi, þessi Stefán og fleiri þarna strákar þurfa bara að stíga almennin upp. Ég hef ekki á að gera Kjartan Henry, mér sýnst hann verið í toppstandi og hann mun hérna, hann mun styrkja liðið mikið sko. Að, en ég meina þetta er bara líki leikur að löga þær mót F. Já. Veit ég hvað tveir leikir eru þar og eftir, ég held að sé Skyin og eitthvað eitt annað. Já. Það er eitthvað eitt annað, það er bara spurning hvað það er. Og
þannig að þeir þurfa eiginlega bara allan á síðu stig og já. Þeir megi ekki tapa RF og það verður bara hörku leikur á laugardaginn sko. Klárt mál. Og sama með Blikana sko, þú veist, þeir þurfa að vinna núna næstu 2-3 leiki og ég heldur geri það. Já, við erum góður undir engri pressu sko, Blikanir. Svo þeir eru já, þeir hafa bara ekki nógu góður á móti betri liðan. Betri liðan hafa bara einhvern veginn svona, þeir hafa bara svolítið outcoach á Óskar stundum og hann svona er svolítið fastur í því sem að hann telur að sé best, en það hefur ekki verið að virka fyrir Breiðablik. Það er bara þannig, en hann þarf aðeins að hugsa út í boxi, myndi ég segja. Sko, Óskar þjálfaði mig alltaf yngri flokkunum og mér fannst ég alltaf svolítið undir hans væng, hann kom alltaf mjög fram við mig og ég bara mikill aðdáandi Óskars. Gastu eitthvað í fótbolta? Nei, ekkert að ráði, sko, svo sleit ég bara crossband og það var ekki eins og spyrja þig. Sko. Okay. En hérna, já, síðan tekur hann alltaf gróttu og þetta er allt káringa meira minna og ég bara hveta á allir leikjum og bara hrikilega gaman að fylgjast með þessum uppgangi hjá þeim. En ég velti því fyrir mér og mér langaði að spyrja þig, af því að fróðari maður en ég, að hérna, var rétt skref að taka þessa hugmyndafræði í Blika? Ég veit þeir um öfluga yngri flokastarfsemi og þú veist, ungir leikmenn vilja að koma til Blika, en ég held að ungir leikmenn hefði allt Óskar hvert sem er. Já, já. Það er samt líka krafa titla í smáran. Já. Það er ekki spurning. Já, já meina, það er sterkara að það er að fylgi. Já, hann er að byggja upp langtíma, hann er að fá leikmenn úr afturöldingun, alltaf, já, svona frábær leikmenn og alltaf, en hann er að fá leikmenn hér og þaðan sem eru bara ungir og efnilegir í sínum liðum. Mm-hmm. Það er mjög erfitt að koma þeim inn liðum eða við erum með menni svo Damir og bara Thomas Mikkelsen, svona gamla refi. Góða punktur. Já, ég er bara mjög góða punktur. Ég held að Breiðablik samt er með frábæra aðstöðu. Já. Og það er náttúrulega sem Óskar hef, það er náttúrulega horfið líka, eða svo sem Fylkir, svo sem þið nefndi þá, svo sem er með það líka, en það er meiri peningur í Breiðablik. Mm-hmm. Og þessi gæjar, það segir, þú veist, Róbert Orri, hann kostar alveg, sko. Já. Já, svona Daði kostar, ég meni þessi Sævar sem eru komið á leikinni, hann kostar, ég meni Sölvi Snær kostar núna. Já. Bara þessir fjóri leikmenn kosta Breiðablik, ég meni bara markmaðurinn sem þið fengu frá mér í fyrra í Njarvík, við hefur ekki spilað leik. Já. Kosta. Ég meina hafa milljón, held ég, takk. Cirka. Já. Og þeir tala með 1,7 fyrir Sölva, Róbert Orri var meira, held ég. Þeir tala ég heyri í kringu 3 milljónir fyrir hann hérna leiknistrákinn, Sævar. Þannig að ég veit ég, þú veist, kannski ekkert alveg 100% rétt tölur, ég en okkur nefnir með þetta hreint allan fyrir Sölva og hann hérna Brynjar Markmann. Þannig að þetta eru kannski bara einhverja 10 milljónir, Fylkir var ekkert að vera hendi þetta. Nei. Og hann svona, en hann er samt að henda út. Hægt og rólega. Já, hann er að henda út samt sterkum karakterum úr liðinu. Já, til að koma þessum inn. Já. Og það hefur ekki virkað og stundum og Blika liðið er bara stundum á móti stóru liðunum, bara eins og höfulegis hér og bara eins og þú séu bara einhverjir krakkar sko. Já, þú veist. Og svo hefur Damir verið upp ofan og eitthvað meittur og elvarann í vörninn er búin að vera meittur. Markmaðurinn hefur ekki náð neinum nei, takti. Nei. Gulli er hættur, hann var náttúrulega stór, hann var aldrei náðan í Óskari. Nei. Þú veist, þótt hann hafi bara komið í fyrra á svona. Að Gulli var aldrei að fara að spila, þótt að ég held hjá öllum örum þjálfurum í fyrra hefði Gulli farið í markið. Já. Á vissu tímapunkti, þú veist, hann fekk hérna Brynjar alla þarna, en hjá flestum þjálfurum hefði bara Gulli verið varamarkmaður í fyrra og hérna, og með hvernig hann fekk mikið að klöfumörgum á sig í fyrra. Já. En hérna Anton Ari, þá hefði Gulli farið í markið, en Óskar var aldrei að fara að setja hann í markið. Þannig að... Passar ekki. Nei, passar ekki inn í hvað? Hvað er verið að búa til? Þú veist, er verið að búa til eitthvað framtíðarliðarna? Er verið að búa til eitthvað leikmennarna sem að þú ætlar að reyna að selja út? Og þá spyr ég meina, er ekki jafnvel betra fyrir Jason Daða eða Sölva Snæ hérna, hvað sem er heita þessi strákar, að vera kannski með einhverja þunga eftir menn fleiri, sérstaklega framála á vellinu, með sér í liði. Algjörlega. Skilurðu, og þá blómstar er betur og mögulega fara út vegna þess að með henni spila svona eins og það eru að gera móti KR í fyrstum fyrir og móti Víkingun í fjórðum fyrir þá, og Leikni líka, það er hörku leikur í Breiðholtinu. Þá eru þessi strákar ekki að fara eitt eða neitt. Nei. Nema bara vera áfram í Breiðablik sko. Og hvað er það, og svo kannski Óskar bara farinn eftir 1-2 ár. Já. Og kannski ekki búin að selja hann einn mann. Einmitt. Skiljið. Já, þú veist, þetta er það sem er að tala um sko, af því að eða á hann bara vera þarna næstu 10-12 árin og reyna að byggja upp eitthvað þessum gæm, ég veit það ekki sko. Þú veist. Það sem Óskar gerði við Gróttuna, þegar hann hafði svona langan og mikinn tíma og enga pressu, hann byggði bara sértrúðasöfnu. Það er bara allir leikmennir trúðu 100% á konsepti og gerði bara nákvæmlega það sem er sögð. Þar fer hann samt síðan bara í burtu þegar konan efstu deild. Ég er nokkuð klára því að Gróttan hefði haldið sér upp í fyrra. Já, ef Óskar hefði verið áfram. En
hann var það ekki og þeir, það er svona, var svona smá skellu verið og Gústi Gylfa sé frábær þjálfari þá svona var það var erfitt fyrir hann að koma inn í þetta. Já. Því að svo segir, hann var kominn einhver sértrúðsöfn. Þú veist, og hann er bara að vinna bara 9-5 sko, meðan Óskar er bara all in 7 á mótnana í fótboltan. Þá er Gústi bara að vinna 9-5 og mæti bara beint á æfingu, en nær segja hann árangur sko. Það er, en það er líka alveg hægt. Og auðvitað fyrir það eru breyting hverir gróttu strákana, þeir eru örugglega bara heilt, veist, svona hægt og rólega bara orðið nokkuð sáttir við það. Það eru örugglega verið orðið svolítið krefjandi. Já. Minna krefjandi kannski á Gústa og það æfingarnar séu það kannski ekkert. Og þannig að það er spurning, ég meina, gefum okkur það að Breiðablik myndi nú tapa fyrir Stjörnuna á föstudaginn. Sem ég held reyndar að gerist ekki, en það er press á Stjörnunni. Stjarnan hefur komið og unnið Breiðablik. Þetta er nágrannan slagur, ég meina Stjarnan vinnur. Ég meina, segjum við myndi bara láta Óskar fara. 4 stig eftir 5 leiki. Og búnir með leikni og Keflavík. Kannski Ísir búnir með KR og Víking, en búnir með leikni og Keflavík sem komu upp. Segjum við að láta hann fara, hvað þá? Þú veist, hvað skilur hann eftir skilur? Búin að kaupa einhver fullt af leikmönnum? Óli Jó, hann kemur kannski hugsa bara að býta, ég hef ekki að gera þetta með 8 eins leikmenn sem er allir 21 og 22. Frábapunktur. En þeir eru að veðja á þetta, en eins og ég sagði bara í gær í Mike Show að það væri líkilatri finnst mér fyrir hann að fara aðeins að bara stilla sig af í leikkerfinu og bara spila með fjæra manna vörn og fara eins að þeirna þétta miðjuna hjá sér og hættu þessu þriggja manna ævintýri. Já, ég vil bara sjá Róbert Orra að fara upp á miðjuna. Já. Og ég vil bara, þú veist, það þétti þetta eins og fara að finna bara liðið sitt. Það eru fullt af góðum fótboltamönnum, en hann getur ekki verið að hafa á alla góða. Mér finnst það svolítið þannig og það er ekki líkt Óskar. Það er eitthvað að hafa alla góða og allir eru að spila eitthvað. Þú veist, finndu bara liðið þitt. Þú veist, ég held að gera það núna. Já, en það er samt spurning sko, hvernig eigum við að, þú veist, ef þú tekur startinga blikum, þú veist, hvað margir að segja við mér núna bara, þú veist, af hverju í andskotanum voru það að pæli að vera Íslandsmeistarar? Það er engin í þessu liði sem að geta neitt nema Tómas Mikkelsen. Ég meina þeir eru góðir í fótbolta. Viktor Karl er góður í fótbolta. Gísli Eyjólfs er góður í fótbolta. Damir er fínn varnamaður. Anton Ari er góður markmaður. Þú veist, Davíð Örn Atlas sem fengur Víkinga mjög góður bakvörður, reyndar meiddur. Þú veist, Höskuldur Gunnlaugs er góður í fótbolta. Þú veist, það vantar ekkert. En er, eins og ég sagði í einhverjum uppbytunum þætti, nú varst nefnóðan þetta fyrir mótið, ég meina, þú veist, KR og Valur og FA, þú veist, með Eggert Gunnþór og Haug Pál og Stephen Lennon og Matta Vill og hérna, Patrick Pedersen og Kristín Sigurðsson og Óskar Örn og þessi gæði, ég meina, þeir svo alveg á nóttinni og þessi nöfnir sem eru að tellja uppskili. Ég er að segja það. Þú veist, og eru að mínu mati margir hverjir betri í fótbolta og líka með miklu meiri reynslu og það er mikið að sem blíkastrákur svolítið svona virðast er að brotnir þegar flestir sem nöfn sem er að telja upp Höskuldur, Gísli, Viktor Karl, fleiri og fleiri Oliver, fleiri og fleiri þeir eru að koma heim úr atvinnum einsku mjög ungir á þess að hafa gert nokkuð skapaðan hlut og stundum bara betra að vera svo Óskar Örn vera bara í KR, vera bara hérna heima og bara alltaf bestur og vera minnstur sem bestur í sögunni í Pepsi sko, þannig að þú veist en líka þannig við höldum góða leikmönnum en Óskar verður að finna liðið og finna það svolítið í kringu Mikkelsen þannig frammi, svo hann njótið sér besti hann er frábær center og þetta hjá sér miðjuna fyrst og fremst að mínu mati því að þeir geti ekki verið að spila endalist eins og Manchester City þeir hafa bara ekki liðið en mér finnst eitt gleymast í þessar umræður að ég er búin að horfa á alla blikaleikir núna á þessu tímabili og ég horfa á alla leikina að senast season þetta er allt annað leikir sem að spila núna við erum búin að vera að dundra hann fram og við erum ekkert að spila einhvern Ertu blík? Er ég blík? Ég er kóngur í smáranum ég er yfir skákþjálfari Breiðablik ég horfa á að æfa alla dag ég er sammáleik, það er ekki þetta sama í fyrir og að bara alltaf að spila þannig að mér múti káir í fyrstu umferðinni þá neldi Brandon Ari fram allan leikinn það er bara þannig það er að vesti í þessu, þetta er ekki eins og fancy fútbol lengur, þetta er bara eitthvað mér langar að grípa bolta sem Mækari kom inn á þann þú veist að tala það þessi leikmenn að koma heim, hálf brotnir við getum nefnt fleiri dæmi, við getum nefnt Jónatan Inga við getum nefnt meira segja Ágúst Hlyns og þannig að ég heldur betur að sokka með núna og vaxin sitt hlutverk á þessari leiki við myndir andrið að koma heim þessi leikmenn, akkur koma þær ekki heim og eru bara bestir þeir eru búin að vera kannski 3-4 ári aldur þeir koma brotnir, er það ekki? Koma brotnir og flestir þessi strákar er ekkert að fara, það er svo miklu auðveldar að komast út í dag og þetta er svo miklu umboðsmanna leikur líka það er miklu auðveldar að komast út að flestir þessi strákar
er ekki Atli, já, þetta fyrst, Atli Hrafn, koma þegar fullur einnig á rónu, flestir þessir strákar er ekki næstu því eitthvað bestu mennirnir inn í deildinni heima þegar þeir eru að fara út, þeir eru bara ungir já. Og þeir fá okkur ævintir að þrá, sjá eitthvað lið í annar deildinni í Noregi og það er miklu betra heldur en að þroska staðins betur á kantinum hjá KR eða, eða FH eða Breiðablik eða whatever far út, svo bara, þú veist, er engin mamma, er engin pappi, er ekkert engin félagar, þú veist og bara svo finnur Tómas núna, þú veist já. Ég meina hann gerir þetta ekkert, ég meni ég held að KR hafa bara að gera besta dílinn því að sögunar því að ég heldur að ég keypti hann á 20 miljónir á KR og ég ætla að spá því að hann sé bara eiginlega að koma frítt tilbaka sko. Þannig að þeir eru alveg bara, ætti ég Norrköping? Jú. Þeir eru alveg bara eiginlega að gefa KR kannski þarna einhverja 15-20 miljónir sko. Já. Hann er ekki búin að spila neitt og það er ekki bara hann, þetta er bara rosalega mikið þetta því að þetta er náttúrulega, ég er svo sem ekkert verið þarna, þið er ekki verið þarna. Nei. En þetta er ekkert auðveldur heimur. Nei. Að vera atvinnum maður í fótbolta. Nei. Og það eru bara, þú veist, það er ekkert fleiri. Við veldum flöskuna, sko. Já, já, það er ekkert fleiri atvinnum enn í fótbolta í dag, heldur en fyrir 30 árum, skiljiði, sem er að gera góða frábara hluti. Mm. Þú veist, þá vorum við með leikmenn í bestu liðum í Evrópu. Já. Og við vorum alltaf með miklu færri, en þeir voru allir að gera eitthvað. Já. Pétur Péturs, Arnór Guðvansson, Atli Eðvaldsson heitinn hérna, Áski Sigurvís, Sigurði Grétars, þú veist, Pétur Ómslega, hvað er hétt allir, með þess að Lárus Guðmundsson, allir þessi gæjar, þú veist, þeir voru að skora í úrslitaleik í bikar í Þýskalandi eða Belgíu, þeir eru Belgíumeistarar, Þýskalandsmeistarar, Eyjólfur Sverrisson síðan aðeins seinna, þessir gæjar, þú veist, og svo koma þarna Hemmi Hreiðars og Brynjar Björn og Heiðar Helgu og auðvitað Eiður Smári og svona, þú veist, fullt af leikmönnum. Í dag erum við með bara svipað marga, en við erum með sko 20 sinnum fleiri atvinnumenn. Já. En við erum bara með svipað marga, menn hverju er að gera eitthvað, þú veist, því eitthvað mikið. Ég ætla að segja, hvað atvinnum geta eitthvað? Hverju er að koma upp í landsliði? Engin. Engin, Ísak Berbam Albert. Já, já, Albert að gera fína hluti. Já, flotta sérstaklega núna. En það eru bara ekki fleiri, en það er endalega þetta að fá tækifæri. Það er bara eitthvað 2-3 góða leiki hérna heima. Og þá ertu mögulega bara komin út. En já. Svo bara rekst á okkur með vekk. Svo kemur það heim, við lítið sjálfstraust. Og bara ætlar eitthvað sérdeildin. Ég er mjög ánægð til mér hvernig þessi Ágúst Linds er að koma heim. Já, frábært. Það er bara, þú veist, það er bara svona dæmi það að þetta er alveg hægt. En það þurfti líka tímabil, sko. Já, já. En svo koma aðri leikmenn bara og bara gjössalega tínast og gera ekki neitt. Og svo meiðast menn kannski úti, álæði kannski meira. Mm. Þú veist, þú ert orðin atvinnumaður, æfingarnar eru harðari, álæði meira. Menn bara ráða ekki við það, meiðast, er alltaf einhverju smá meiðslum, koma heim og bara sjálfstraustið var. Þannig að það bara er svo leið, sko. En Breiðablik og KR koma tilbaka í sumar, það er klárt. Herfi, Leifur, þú lést ansi mörg challenge að það fara. Já, ég bara, ég gleymdi mér alveg hérna, í orðræðinni, sko. Gleymdi að vera með skáp þettin, sko. Já, hérna, endilega skorað okkur, Andri er að skorað okkur, hann er nú reyndar í Fjölni, framherinn í Fjölni. Hann er svo hann sem er eitthvað handicap á mækarinu, því að hann ætlar ekki að gefa hún sko, frá já, kalla hann. Því að hann segir í forutinni, maður, hann er bara með stundum sem alveg. Hann er bara að gefa handicap, sko. Fáum hérna inn að við Kvamberg. Það er 5 mínútur, þú erum meiri tíma. Aðeins meiri tíma, en á meðan langar mig að halda að fara að spurja þig. Veit bara ekki hvort ég á að taka atvinnumanna umræðinni eða Pepsi. Ég ætla að klára fyrst þegar við byrjar á atvinnumanna umræðinni. Það er byrjun þetta. Þetta er sýkileg. Þetta er vinsjálfasti að svarta byrjunin. Hún er ansi. Hún er brauðótt þessi. Bröllilega bröðótt. Já, hún er bröllilega bröðótt. Já. Já. En hérna, já, hvað er að gerast fyrir norðan? Hjá Káa? Já. Þeir eru bara með helviti gott lið, sko. Káamennir. Og koma þjálfara? Þeir eru með frábæra þjálfara. Já. Sem að koma þarna í fyrra og tók við til dæla erfiði búi. Mm-hmm. Og bara ákvaða þétt þetta. Já. Þétt þetta vel í fyrra. Og hérna. Þetta er þetta vel og þú veist, þeir spiluðu leiðilegan fótbolta því að maður bara koma, byggiði vel upp varnarleikinn og svo bara fá þeir hörku leikmenn, samherji ákveður að dæla einhverjum peningum í þetta. Þetta er ekki kóngurinn hérna? Jú, þú getur hrókur að það. Já, getur hrókur að það. Og hérna. Ég held að þetta var í stál í stál, sko. Já, ég geti fengið að. Hann hóðum í skrúinu. Þetta. Og hérna, og þeir bara fá hörku hafsend, við erum eitt góðan, mjög efnilegan og góðan hafsend. Mm-hmm. Og það sem þeir eru að gera, þeir eru að trekkja þá í gang
hérna er þetta trekkja þau í gang hérna frammerina sína Áskeið Sigurgeirsar að vera heill og hann búin að byrja frábæla og þetta trekkja Hallgrímar í gang og þeir eru bara með hrikalega góða miðjumenn og þú veist og ég búin að segja í margar vikur þeir geta unnið móti og þetta eru ekki líklegastir þeir eru ekki líklegastir en, það var hlegið að megar já, en þeir eru bara með einhvern veginn þeir eru bara einhvern veginn með þannig lið að mér finnst þeir alveg mögulega að geta unnið þetta mót og þeir eru bara góðir allstaðar á vellinum þeir eru með mikla breytt og hérna já, þannig að ég bara held að þeir verði bara hérna já, það er í toppvartum allavega það sem ég finnst líka svo flott við hérna káa núna er að þetta er ekki keift lið við erum með tvíburna, við erum með stubbin í markinu ok, byrði lemur að klára já, það, okay. Það er hellingur af upphaldum leikmennan, við erum með Hallgrím veistu, ég er búin að telli upp alveg 5-6 leikmenn sem eru flestir í byrjunliðinu það er hallið ok, getur seint sér að þetta sé alveg keift lið erum við þar að Nei, þeir eru alveg með unga stráka líka og káa, þeir eru með alveg, þú veist, þeir eru með erlendan hérna bakvörð, Jonathan Hendricks, þeir eru konum með serbneskan Hafsen, Hendricks þeir eru með... Hendricks er nú bara gullandi stöðum, stöðum bara um sæti sitt. Þeir eru með tvo menn á hérna miðjunni, Rodri hérna, sem var í Grindavík og svo fengu þeir hann Brebels hérna belgan, þú veist, þeir eru með fjóra allavega mjög sterk útlendinga og... Þetta er bara góð blanda, já, þeir eru bara með... Þeir eru bara með hérna... Heyrðu, spurning mækari Heyrðu bara með gott liði káa og þeir eru með góða menn í öllu stöðum frábæra þjálfara og þeir og ég meina þeir eru að skora bara skora Áskeir og Hallgrímur okkur eða ekki að gera það áfram Rosaleg sko Hörku standa þeim Leifur, ég ætla hendi hérna spurningu Já, góðan Frá Vilhjálmur Pálmasinni, fyrir leikmanni Þróttar og Lækni Kaffi og hraðskák eða síkó og kappskák Ég hef ekki taka kaffið úr hraðskókina og er hann svo gamal Heyru, og ég verð að taka bara næstu En ég finn það alveg, ég þarf að hérna Þú þarfst að fókusa Ég þarf alveg að sko Ég myndi fýri upp í rauðri málpóð Nú er hann eitthvað að hérna En að trykka, hann vil þá drepa núna Já, nú er hann okay, sko. Eitthvað að trykka mig, ég maður að sjá Hann vil koma með drottninguna hérna niður Já Ég er að vinna með þessum manni á fyrirtækis í Arjónbóka og þetta er, hann er Reiknivél Hann er reiknivél, hann Hann draf drottningur mína þarna Já, en þetta er stál í stál Já, en hann tekur drottningur og nær öðrum hróknum líka sko En ok, þú ert samt sko með tvo kalla fyrir hrók Þú verður bara, hreyfðu bara Nei, ég er bara með eitt kallur hrók eða ekki Nei, hún er með biskup hérna, og reyndar hann Þannig að þú ert með pálmann í höndan Hann er bara svoleiðis Þetta er hörkuspennandi skák, maður Það er allt í játnum minni og meiri segja er Mike með betra sko En nú er gaman að sjá sko Hvað var hann að spurra sigur? Já, það er kaffið Kaffið það sko Það er að taka eitt kaffi, já En þessi spurning er flókin sem ég kemur núna, hún er laug Ok Hún er skemmtileg samt Knattspyrnumaður Mike sem taflmaður Biskup, sóknarþengjandi, innfættur, mikið að leita í langa diagonalbolta Riddari, lítil yfirferð, skapandi, gott auga fyrir stuttu spili, hrókur, kraftmikill, þungur, erfitt að stoppa Nei, aldrei hrókur, ég myndi nú vel, það er ekki riddari að númer 2 Jó, lítil yfirferð, skapandi og gott auga fyrir stuttu spili Já, þú riddari Já, það er bara okkur þannig, það er ekki spesil í flóknar að það sko Nei Birgis, þú varst nú búin að kalla þetta Já, ég gískaði að það myndi þetta riddari sko Hvaða valsara á maður að taka í fantasy frá Unnar Pál? Valsara? Já Ég held að Kristinn Freyr sé að fara að skora og leggja helviti mikið upp í sumar Hann verður með svona 8-9 mörg og hann leggur og glöf svona 10 Þannig ég myndi halda að hann væri nokkuð góðu kostur Skemmtilegt sjátt Hefur mækara ná eina mínútu eftir? Já, ég bara lítið eftir sko Ég er að fara að tapa svo tíma sko Síðan sko Þegar hérna pressun linnir aðeins, það langar mig að spura hann aðeins út í annað Var þetta aðbjörnum hérna Koma því Síðan langar mig líka að sjá að kljásti Þetta var búinn? Já, hann leik klókjóðum í fjölunni Hún er Andri Freyr Jónsson, langtíma árundi þáttarins Ætlar að hérna skora á hann Ég mistök Já, það er ekkert grín að tefla og tala sko.
Hvað þá að þú búin að tefla, hvað sagði hann, tvær skákir og 15 ára? Já, ég er ágætur í ská, sko, þannig að ég þarf að þarf að hugsa hann. Já, ég sé það nefnilega, sko. Hann er 1400 stiga maður sem er bara mjög gott sem þú búin að tefla á móti, sko. Ég get votta það að hún miklu betri enn í bjóstið. Já, algjörlega, sko. Ég á búin að auðvitað þáttir hæri vístri og segja, tefli við Michael, hann kann ekkit í skák, sem þetta bara svokka að verja þetta. Núna hóttar máti. Skemmtilegasta heimavöllur í Pepsi Max? Æ, Káar völlur. Já. Nú verður að fara hrókin eitthvað. Já. Bjarki, næst skal það hafa increment. Bendur að tjána svo aftur en við viljum fá increment, leifur það ekki? Jó, samla því. Við viljum að menn fái sekundur á hvert leik. Af því að við erum nú líka að spjalla og syngja tralla, sko. Já, syngja tralla. Herri, eitt, já, ég klikka á einu. Hérna, þið sjáðu ekki hrókin en að vara skáka, tekur það alfar á mig. Það vantar eina línu á borði, Birkir. Gull sitt A-línu að það. Hver þarf A-línu, sko? Það var ekkert að gera staðar, ekki að lofa því. Ég skal koma með bara lýsingu á A-línu. Já, kannski bara tökum hann í meginn að trjóma eftir. Já, þetta já. Var flott. Já, þetta var flott. En sko, þetta var... Mækar var miklu betra, sko. Hann teldi þetta mjög vel, sko. Herri, já, Káarvöllurinn er hérna, mér er svona alltaf skemmtilegst að vara á hann, en það er nú Kaplakarvöllurinn flottur, en mér er skemmtilegst að vara Káarvöllurinn, það er einhvern veginn stemningin og ég held að það sé svolítið að, hérna, ég held bara að það sé svolítið að völlurinn svolítið eiginlega að vera í Káar núna heimavöllurinn, ég held bara að liðin kom bara svo spennt þarna, þú veist, það er svo mörgli komin að gera ykkur þess. Já. Þú veist, það er svo miklu skemmtilegra á miðjum sumri, það og eins og það eru að valsarnir, mæta, þú veist, þeir eru alltaf á gervigrasi, þetta eru fullt af fólk til fótboltamönnum, jú, fínt gervigrasi allt það, en auðvitað er skemmtilega að spila á grasi, það er ástæða fyrir að spila á grasi í öllum stærstu deildum í Evrópu, en ekki gervigrasi. Og svo mæta þeir, þú veist, þeir spila bara, er þetta ekki 6 og 6, held ég, í deildinni, og Káa er nú eitt af þeim sem eru á grasi, sko, þannig að þetta er eiginlega bara 5 alvöru graslengir. Já. Káa kannski býður upp á 1-2, valla það, ekki fyrra. Og ekki er það, en það góðu grasleik. Þannig að þetta er kannski 5 leikir sem hún farið á grasi allt sumarið. Og svo mætir í Vesturbæinn, það er gott viður eins og í gær. Þú veist, færi gras og það sé ekki verið náttúrulega betra eða líður á. En þá bara peppast menn vel upp, bara stemning að spila í Vesturbæinn, fara á gras. Og vilt að Káa reyka sér bara svolítið að tapa á því. Já. Það er að vera að spá því, bara hugsa það núna. Að þá bara er einhvern veginn bara svona wow, er konan á grasstrákur og þau hlakkar mikið meira til allan daginn að spila heldur en þeir eru valur að fara að spila á Kópavogsvelli eða Fylkisvelli. Já, já. Ég held það. Já. Það er skemmtileg nálgun. Ég er bara, ég held bara frábær punktur. Ekki margir pælt í þessu. Að hérna, Kárvöldi sé bara senast að víja á grasinu, já. Sko fólk, ég veit, er bölvandi heima, við erum búin að missa svona fólk vill challenge að mækra. Já, endilega, komið aftur, ég skal fylgjast betur með hafið þið löng tímamörk, það má vera 10 mínútur, hafið bara 10 mínútur lóðan tíma. Já, svo hefur nægan tíma til að spjalla og syngja trölla. En hérna, Mækari, mér langaði líka að spyrja þér að þið vorum aðeins að taka atvinnum mann umræðina á, en þú talar um það, það eru miklu fleiri að fara út núna. Já. Sem gefur kannski svolítið skekta mynd sögulega. Maður sjá hvað er, nei, fáum einhvern, hérna já, andra. Einhvern sem er ekki meðlusti. Já, en sko, íslenska landsliði, engin endurnýjun, áttum draumahóp, komist á EM, já, þetta er hérna, tímyndur, frábært og Kjartan Franklin svo, þetta eru tveir ágætis fótboltamenn, annar er KF og hinn í Fjölni. Þetta er strækarinn í Fjölni sem var að tala sem þetta. Já, hann hérna, já, þú veit, Mikael, erum við aftur að fara að sigla henni í þessu gullöld einhvern tíman? En það á næstu árum, erum við að gera eitthvað rangt, vorum við að gera eitthvað rétt? Hvað veldur, hvað olli því að við náðum svona langt og getum við að endurtekið það? Við getum endurtekið það, en það verður langt í það. Ég held að verði langt í það vegna sem við erum bara að þessi kynnslóð, 1990 kynnslóðin, 89-90 er bara mjög óeðlilegt fyrir, þú veist, bara alltaf að tala um, er ekki að tala um hvað við séu litlir og fáir eitthvað svona, en við erum það. Og að fá, hvað voru við með? Gylfa og Sigurðsson, Birki Bjarnason, Alfreð Finnbóðarsson, Aron Einar Gunnarsson, Rúri Gíslason, þú veist, Kolbeinn Sigþórsson. Ég meni, þeir eru allir 89-90 mótil og er ég ekki að gleyma einhverjum einum ég að byrja viðbót. Það er ekki Gylfa.
Já, Jói Berg líka, sko. Þetta eru allir á sama aldri, félagar, og þarna bara, þú veist, við fáum ekkert svona aftur, við fáum einn og einn, og því miður, þá erum við bara ekki með neitt, þarna á milli, 1990, og bara þessa yngri stráka í dag, sem eru kannski tvítugur og yngri, erum við með rosalega lítið á milli. Já. Það er bara þannig. Þannig að sjálfsögur verður erfiðara fyrir okkur að gera eitthvað á næstu árum, það er alveg klárt. Ég verð að fá að gera eitt, af því að Alín er aftur í hakkinu hérna. Ef þú getur telt það svona, sjáðu þeir sko. Já. Það er aðeins minna. Þannig að hérna, en þetta er flott leikur, já, flott. Býttu nú við Freysari. Woo! Hann er, já. Hann er greinlega betri fótbolti. Maður er nú hugsaði, nei. Nei, ég ætlaði hérna maður. Ég ætlaði hérna niður sko. Já. Ég fór á orðið og langt. Já. Ég ætla að setja á riddaran hjónum. Sjáum við hvað Freysarinn er marksækin sko. Þannig elskar. Þetta er ekki strækir. Já. Hver er þetta? Andri Freyr Jónsson. Já, sem var í afturöldingu. Já. Já. Og þú sér það á skákstílum að þetta er strækir. Það er bara svo leiðis. Hvað gerði hann? Biskup hérna. Já, það var ríkald. Ég ætla að setja peði hérna sko. Hann var oný sko, þú gast drepja hann. Ok, Leifur, ég ætla að taka næsta spurningu. Já, komdu með hana. Hvort er Mike meira fyrir að syngja eða tralla? Hvað er Elías svarið? Ég er meira fyrir að syngja. Það er svoleiðis? Já, óvæstur. Ég er meira fyrir að tralla. Ég er meira fyrir að syngja. Hvert er þitt go-to lag? Ég ætla að taka peði þetta. Úff. Ég held að segja, ég var svo spenntur að ég hugsa. Ég held að taka og ég held að myndi segja eitthvað lag. Það er fyrir að syngja það bara. Já. Þetta er kóngurinn, þetta er drottningin. Þetta er drottningin. Það er þú ert kóngurinn. Já, og þú ert kóngurinn, sko. En kóngurinn er... Djöfull, hann hafði ekki sett peði hérna á þann maður. Já, ah, en þú næði að tíma núna. Áttu þér góð til lag í karaokeinu við það? Nei, ég fór einu sinni, ég er nú búin að segja þér að sögja nokkur sinni. Við fórum hérna, vorum á Mallorca. Og hérna, ég og Gilsarinn og Uddi Blö og einhverjir frægir menn með okkur. Hjöbbi var með okkur líka. Hjöbbi er einnig sko sennilega lélegasti söngvari sem hefur nokkuð tíman stíðið á í karaoke. Og hérna við fórum á eitthvað svona stað á hérna Mallorca og þar skal ég segja ykkur, þetta er drottningin hérna. Hérna bara. Þá hérna sem sagt vorum við með, þá voru þeir allir búin að fara á svið og syngja og ætluðu að vera einhverju voða kallar og eitthvað og hérna það náttúrulega var engin efninni. Svo fór ég síðast á svið og setti Robbie Williams á. Já. Og ég hafði búin að vera svona 14 sekundar á sviðinu, þá var eitthvað svona fólk, eitthvað svona krakkahópur, svona 50 mannsöruglega, að rölta hann framjó, eitthvað svona bara stelpur og strákar og eitthvað, og þeir komu bara inn og tróðu fyllt í staðinn og maður bara eins og rockstjarna. Þeir voru búin að reyna greiði strákarnir að syngja hana, ekki einn sem var að horfa á þó. Er ekki skák á mig hérna? Jú, það er skák. Já, ég var að gera svona þá. Og hérna, þannig að hérna Robbie Williams er alltaf helvíti góður og drapa mig. Drapa og Riddarfriðsvíða. Já, hérna bara, hérna misti ég það eins og. En toppanum Riddara drefur. Drættu bara tilbaka með Riddara. Já, ég getur að bíða þetta, já. Það er startað aðeins út, svona. Já. Þannig að ég er mikið Robbie Williams maður og hann er góður, það er gott að taka hann í karaoke og maður var að hafa, þetta var geðvegt sko. Þannig að þeir voru litlir í sér strákarnir, að Öddi var auðvitað bara reyna að taka svona þrjú lög sko, með því að því líka athygli síki sko, að voru svona tvær fyllibittur að inn á staðinn sko. Þetta var bara hvað að... Það var þú að kilsa eitthvað. Nei, bara tvær aðra sko, þetta var bara svona áttaðan kvöldið eða eitthvað. Shit. Og hérna, þannig að ég er frábær í karaoke sko. Já. Tökum næsta þátt, þá mætið mækan í karaoke. Já. Herru, næsta spurning, uppáhalds íslensku sjónvarpsþættir frá Júlíusi Helga. Uppáhalds íslensku sjónvarpsþættir? Já. Nei. Þetta var góður leikur þér. Uppáhalds sjónvarpsþættir eru, ég myndi segja að Fangavaktin var uppáhalds sjónvarpsþættir. Já. Mér fannst þeir helvíti góðir. Já. Það er þetta vel góður.
leifir í það spurning hvernig challenge sem maður, getur útskipt á stuttum áli Já Þeir voru mjög góðir, fangavættin og líka, ja. Og nætuvættin líka með hans þessir þættir, þú veist það hafa ekkert komið svona góði þættir eftir þetta Það var einhvern veginn alveg toppurinn, þeir voru líka Já. Margir þættir og bara hrikalega vel skrifaðar og leiknir og reyndar ekki dagavættin, hún fannst mér hrikalega leðileg Já, samanlegi En hinir tveir voru alveg geggjaði, sko En Leifur, útskýri fyrir fólkinu heimstofu, hvernig átt að challenge mækaran? Já, sem sagt Margir sem að vita ekki Þið getið farið inn á chess.com eða eigi reikning farið Connect, Members og fundið okkur undir hérna Members bara leita eftir myrkur og við skulum fara eftir þessa skák og ef það einhverjir sem eru hérna búin að senda okkur vinnabenni samtengjum við hana og síðan tökum við challenge eftir þetta að öðru, mækari, að þetta eru félagarnir og ég veit að eru margir miklir FM95 blöðmennarnir úti ég gerir nú bara ráð fyrir því að við nokkra fjörunar sopi já, já áttu eina, ef við myndum nú setja þið bara í brennidefilin áttu einhverja góða sögu það sem við voru að syngja og tralla eitthvað sem er Já. Eitthvað stendur upp úr Jafnvel stendi á flöskuborði Nei, ég segi svona Hjó okkur Já Mike, Peter. Mátt í tveim núna Já, já Yes Hann var alltaf með þetta Hvað er þú að rífa því? Ég bara segi Það er fyrst Sjá minn mann, síkjöld og trallandi Vá wow. Það er búið að trekkja vilni gáð Já, helvitt ánægði með það að mæta hérna og vinna skák, sko Já Það var hérna, þetta gefið mér mikið sjálfstörfstu, ég mun tepla slatta næstinni Það er þetta Ég gerði leiðlega út, já, hvað er með það? Já, við Smiðsöki Já Búm Come on Mike, come on Þannig að, hérna Þetta var skemmtilegt Þetta er foreldri að tala þess að segja Já, herri, eins og ég segi, ég ætla að meðan Það eru náttúrulega milljón sögur að, þú veist, ég og Egill náttúrulega erum búin að fara sko Við erum búin að fara í helvíti margar ferðir saman Já Við erum miklu teinir rífmenn Förum þangað eiginlega okkur einast ári En alltaf reyndar ekki geta hann Ég reyndar er búin að fara núna í kóðutinu En hann alltaf þorði ekki neitt sko En hérna við erum búin að taka margar ferðir náttúrulega Og líka bara margar fótboltaferðirnar Og náttúrulega þú veist stendur náttúrulega eiginlega upp úr þarna Stendur upp úr þari náttúrulega hérna Frakkland 2016 Já Svo vorum við saman í Moskvu 2018 og og svo líka á Ísland-Finnland sem dæmi Já. En mér erst eiginlega sko ég hef aldrei skilið manni jafn illa og ég hef aldrei vorkent manni jafn mikið og þegar við vorum á EM 2016 og vorum búin að vinna Austurríki og ég var á leiðinni til Nís aftur, ég var með hús í Nís Og ég var sko búin að reikna þetta út löngu fyrir mótið. Ég reiknaði þetta út þegar dregið riðlega í desember. Já. Frekar janúar, heldur þetta verið í desember. Þá reiknaði ég út. Að því ég svolítið, mér hefur svolítið gaman að því. Að reikna þess aðeins fram í tíman og sjá hvað getur gerst. Já. Að annarsætið okkar riðli myndi mæta öðru sætin í Englandsriðlinum. Og ég reiknaði bara út að það væri bara mjög mikla líkur á því að við myndum mæta Englandi og ég sá leikur yrði Nýs þegar það var klárt annarsæti því að þú getur nefnilega ekki alveg reiknað þetta út úr þessu út þegar það fara þrjú lið upp á nokkur riðlum þannig að þú veist þannig að það eru svona vissi leikir sem er tvö á móti tvö svo er kannski 1A er á móti 3 B, C eða D eða eitthvað skiljaðu hvað er að fara og ég var búin að reikna það út við færum og myndum spila á móti Englandi og ég var alveg viss um myndum spila á móti Englandi í 16 úrslitum við myndum taka annarsæti í sér reyli og þeir myndum lenda í öðru sætinu í sínu reyli og við leigðum hús í Nýs það var reyndar ekkit út af þessu en þetta var bara svona auka bónus Já. Að sá leikur gæti mögulega verið þar og við vorum með húsætni í tvær vikur frá 11.2015. júní og þessi leikur var reyndar aðeins seinna hann var 27. en við vorum að koma frá París aftur 20. þannig að sjá að það sko ég var alltaf að fara til Nýs aftur eftir leikinn í París Já. Sem var 22. eða 3. og hvort sem að leikurinn er ekki ég var bara í tópar sjensinn á þessu og þá náttúrulega og svo gerist þetta allt og getur rétt ímyndað ykkur geðshræringuna þegar að Jarnór Ingvi skorar hana það var náttúrulega marki við vorum komnir áfram í jafntefli en þá vorum við að fara eitthvað lengst upp í Frakkland að spila á móti Króatíu sko og í staðinn fyrir að fá þennan draumaleik og þegar hann skoraði ég bara aldrei fagnaði mikið á ævinni og maður sá bara fyrir sér ok, í staðinn fyrir að við verðum með 10 í Nýs ég, Sjónni félagi minn, guttarnir hans og strákurinn minn og 2-3 í bót og 8-10 að þá verða svona 4000 alla helgina Shit. Og
þeir bara fara stað, Egill og þeir mættu bara í þeir eru ekki af harðir og ég þótt að Egill kalli sig það, einhver stuðin sem að Ísland var eitt, þá mætti hann bara í Austurríkisleikinn, ég hafði búin að vera allt mótið. Já, já. Og þeir fara strax að spá hérna, við erum að framlengja og framlengja og framlengja og hérna, og það er þegar menn fara að hringja og reyna að redda miðum. Ég var búin að tryggja mig miða, fjóra miða á hennan leik, sko. En þeir voru ekki búin að því að við sitjum hérna upp í húsi. Þeir fljú allir til Nýs, taka ákvörðun hérna nokkrir. En Ötti hafði verið með mér í Nýs í húsinu. Já. Og hann kom aftur. Og Ötti þurfti að fara heim eitthvað að taka upp eitthvað FM 95 blöð þótt eða eitthvað. Ég minnir að það hafði ekki verið merkilegt um það. Og hann var á lausu, sko. Hann var ekki á föstu, sko. Og hérna, og þeir, partí hans í hérna og Egill og Snorri félagi minn og fleiri, Ásgeir Kolbeins og fleiri. Og þeir ákvaðu allir að vera eftir og tóku sem flugið yfir frá París til Nýs og við væntanlega einhverju svona herkjum að ringja heim og segja, herri, ég þarf að vera þetta í fjóra dagi viðbútt, þú veist, og maður vissi alveg hvað var að fara í gang, hvað var alvöru djamma að fara í gang. Bara 30 stegi hiti og þetta var á 50 og það var leikurinn var á mánudegi, það var öll helgið fram þetta. Nema hvað, að Ötti Þrjóski Blö, að hann var búinn ákveða að fara heim eftir Austurríkisleikinn og við fljúum sem sagt, hann er á miðvikudegi Austurríkisleikinn, við fljúum á 5. hádegi til Nýs aftur og Ötti fór heim kvöldið á 5. kvöldinu. Já. Fór hann heim, hann lét ekki segjast og ég man hvað hann var pirraður og hvað var erfið, þú veist að hann var bara á fimmtudeginum og flugvellinum í París þegar hann farið til Nýs. Ég man bara ekki eftir þunglindari manni. Ég var að segja hann, auðvitað, framlengdu bara fokkin ferðin. En hann bara var þrjóskur eins og hann er og hann bara ákvað að stíga upp í flugvel þarna á fimmtudagskvöldinu af því að hann átti bókaflug og var þrjóskur á lausu, ekkert að gera á miðju sumri. Það var bara, þú veist, það var enginn að vinna hvort sem er, það var bara geðsæringu og öllum skiljum. Og hann bara kom inn í einhverja helgi á Íslandi og hann fór heim. Ég held að það sé svona eftirminnilegasta rugl sem ég man eftir, hann hafði farið heim og svo var þessi helgi, sennilega bara einhver skemmtilegasta helgi sem ég man eftir. Shit. Og veist, það var endalaus gleði þarna þessa helgi. Já. Og svo vinnuðu englendingana. Og Blö hefur kannski verið þarna, að einhvers þar tróðast hérna á tróðast hérna á austu, nei á hérna hvað, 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 hvað. Þannig að hérna, en svo eru marga góða sögur að þessi meisturum, sko. Þetta er alveg fyllibittur þegar þeir taka sér til, sko. Já. Herru, við tökum við fleiri tjálisum. Já, hérna, Kjartan Franklin. Við sýnum að ræsa elin í gang. Takk þeirna, ég er búin að, samanskjöfnum, þú mér að skora okkur nokkuð sinnum. Það eru ansi margir sem hafa ekki fengið tækifæri en er búin að challenge að ansi kalla eftir því, já. Við erum með smá samanskjöfnum, sko. Hérna, Kjartan Franklin, takk þeirna, þú ert á svæðinu. Annars erum við með Birki, takk þeirna spurningu viðbjótt, reynum að klára þetta hérna. Næsta spurning, hún kemur frá Viktor Orra í Kúlbett. Já. Ertu búin að taka þátt í Eurovision leik Kúlbett? Miljónu velur? Nei, ég er ekki búin að því. Nei, ég veit ekki hvað sem leikur virkar, það er... Tökum það? Já, þú voru þá bara að segja... Ja, ég held við séum morgun og seinir með það, sko. Já. Já, og Eurovision byrjaði allir kvöld. Já. Já. En það er allavega miljón fyrir það sem að tóku þátt. Kúlbett er styrtar alveg þáttirins, þannig að við þakka þeim kjærlega fyrir. Já, og bara þeir elska að gefa peninga og við elska að þykja á hana. Já, Kúlbett hefur, ég hefur í miklu samstörðu með þeim meisturum og það er algjör kongar. Ég er náttúrulega eini gæinn á Íslandi sem hefur unnið snjóboltan tvisvar. Í alveg, Kúlbett. Þú ert ekkert að grínast með að vera svona sannspor, ef þú bakkar þetta upp. Og ég er eindar, ég er alveg... Ekki bakka, ég tapa mikið að bettum, sko, en ég vinnu alveg líka. Ég er svona, fer bara í mikið að bettum. Ég er mikið að betta á hotn og svona og ég er gaman að því, sko. Já. Þú veist, ég er ekki svona gæði sem að bara spá í því og hendi bara, ég ætla að henda bara 50.000 á þennan leik. Já. Og tapa stórt og græði stórt. Ég kannski að setja, þú veist, 100 € og eitthvað svona. Já. Og bara einhver hotnabett og eitthvað. Já. Ég veist, ég er bara miklu skemmtilega að horfa á okkur leik í enska boltanum til dæmis ef ég er með eitthvað slæðis í gangi. Já, algjörlega. En ég hef unnið sem sagt snjóboltan tvisvar, allavega eins og einu á Íslandi held ég og jafnvel í heiminum, ég veit það ekki. Og málið var það að ég var næstu búin að vinna hann aftur núna helgina í þriðja skipti. Já. Og það var Þróttur Vogum á laugardaginn. Það var heima eða móti Fjarðabyggð. Sem klikkaði og það var 1,10 í stuðul og Þrótt. Nei. Og hérna, þannig að það var helvítið súrt, sko. Já, ég get ímyndað með það maður, Jesús. Hver er stuðlur á selnum í heilsinni, þeim? Stuðlur alltaf í kringum 2.
Þetta virkar þannig að þú ert alltaf að fá tvo í stuður á leiðana svo heldur ára, menn þú ert að setja náttúrulega alltaf upphæðana undir. Þetta var glórulega spurt, ég myndi, þú veist, þegar þú ert búin að eins og í fyrstu tvö skiptir sem vannst, hver var ávöxtunin, að þú veit, eða laumast kannski inn eitt þrýr aðna? Ja, ekki þrýr, er kannski 2,2 eitthvað svona, ég meina ég var að setja, ég var með 10 eurur, getur náttúrulega sett 5-20, ég er búin að vera með 10 eurur held ég í þessi skipti. Mm-hmm. Núna til dæmis var ég með 400 eurur, þannig að það er eða bara alltaf í kringum 2 eða ekki. Já. Eða það er sem sagt, þá ertu með 20 eurur á þriðjudeginum, 40 á miðvikudeginum, 80 á fimmtudeginum, 160 á föstudeginum, 320 á laugardeginum, en ég var með 400. Já. Þannig að ef þetta er gengið, þá hef ég sennilega verið með svona 850-900 á lokadeginum, sko, sem ég þurfti að setja allt undir, sko. Og það hefur gengið þarna, en þarna var ég orðin svolítið nálætt í, en það er erfitt að ná stuðlunum tveim sjö dagir röð, sko. Já, það er það, sko. Já. Ég er stoltur af því fyrir að bæja að vinna þess að skáka þannig á og síðan náttúrulega að hafa unnið snjóbaltan í kúlbest við. Já. Eru, næsta spurning, hvort ekki meir í bekk, Mike eða Doc? Ég held að því miður þá fór einhver vitlaus eppi nú hann í dokkaran í gamla daga, sko. En hann er sterkur, sko, og hann er mikill bekkjamaður. Já. Og ég á nú best samt 115 í bekk, ég var á hann helfið döflugur í þessu. Það? Fyrir einhverjum svona þremur árum síðan, en ég bara slæmir í baki á hann að ég hef ekki til að lifta á þetta og lifta í bekk, sko. En ég var alltaf yfir 115, en dokka á því miður vinningi þar og myndi pakka mér rauklega saman núna. Ég held hann síðanlega búin að vera ágætlega duglega að ræfa, sko. Já. Svo við þurfum að, já. Þú veit, ég hefði heyrt því miður aðeins minni í honum heldur en hérna ofta áður. Já, þú veist, það er bara, þú veist, það, ég kemur verið góðu félagar, en hann er betri en ég í bekknum. Já. Það er rosalega leiðilegt ótt aðeins með Hjörvara sem ekki læti í honum, sko. Að hérna, það getur alveg verið vel þreytandi, sko. En hann er, þegar hann er í, það er engin sem ferja mikið upp og niður á hann. Já. Hann getur bara tekið þessi 15 kíló, reynda rikki, en Hjöp er svona, já, heila rosalegri, en veist, hann fer bara upp um 15 og niður um 15. Já. Hann er snöggur að fara niður og koma sér í stand, sko. Já. Hann er snöggur upp líka, hann skal gott að borða, eins og reynda rikka líka. En hann tekur mig í bekknum, sko, og sérstaklega í dag, það er klart. Hann er örugglega farið 130-140 bekk, reiknaði mig, sko. Já. Mækari, ég var prófið eitt. Ef við farið heila á hönd, ef við tökum aftur hennar rímat við hann Birki. Þannig að þú segir kall, þú segir hvaða kall og ég leik hann. Nei, höfðu þau upp, ég segir hvaða kall og þú leikur kallinn. Ef við prófið það? Ég skal segja kallinn bara, leik þú hann. Já. Þú segir bara Pet. Ok. Ég leik rítur það, ég fljótt á mér hann, já. Settu Pet. Peth, ok. Ég hef nú sett hitt Peth, en settu Hrók, nei hérna Rittara. Já, það er alveg glóðlust að setja þetta Peth, sko. Sorry. Ég hef sett hérna Samoðan, þegar ég rúlaði honum andra þarna upp. Já, það er upp. Hann fattaði ekki byrjununa hjá mér, sko. Það er mín byrjun, sko. Að byrja með Peth upp, Rittaran, þarna, og hérna Biskupinn, þú veist, og svo Rókering. Já. Farðu þarna upp hjá, núna. Ok, hérna. Já. Já, gef mér top 3 í Pepsi. Top 3. Spá bara, hver er siglaði svegin? Ég spáði F.O. titlinu fyrir mót. Já. Og ég ætla að halda mig við það og ég er svona, ég gerði það og veist, það var eiginlega, bæði því ég veit að Matti vil, kemur ekki heim til að deyja, eins og maður segir. Nei. Hann er búinn að vera frábær atvinnumaður og hann alltaf allt og fáa landsleiki með að eitthvað margir eða margar landsleiki og með að eitthvað hann er góður og átti góðan atvinnumann á fyrir. Það er eiginlega bara sorglegt að hann á enga alvöru landsleiki sá gæði því hann er frábær í fótbolta og ég vissi alltaf að hann kem ekki heim til að deyja. Og svo hafði ég fulla trú, og auðvitað þurfum ekki að segja það enn, alltaf fjóri líki búinir bara, en ég hafði rosalega mikla trú á Ágústi Hlynis líka. Er það? Já, og svo náttúrulega kemur hann líka en hérna Eggert Gunnþór, þú veist, frá fyrsta degi og hann var reyndar eitthvað aðeins að meðastildi í síðasta leik. Þannig að ég er svona, þú veist, þetta er bara orðið gott líð, þannig að ég spáði titlunum, ég ætla að halda mig við það. Ég spáði Val á öðru sæti og ég ætla að halda mig við það líka.
Valur endur í öðru seti og ég ætla bara að segja núna að Káa tæki þriðja seti. Já. Ætla að segja það núna með tíu stig en ég meina Káa er að breiðalega þetta koma upp og Víkingarnir líta mjög vel út líka. Já. En þessi sexlið og það sem er að gerast núna ef að Káa er að breiðalega ná smá runni núna sem alltaf vonast til gerði bara eitthvað. Gerði bara eitthvað, já. Flókar þau, já. Að ef að Káa er að breiðalega ná smá runni núna að þá munið þið sjá rosalega mikinn mun á hérna top 6 og bottom 6. Meira heldur en á nokkuð tíma séð þau. En þú ert að skilja eftir lið stóru nöfn á blaðana sem er ekki eins og ný top 6 sko. Nei, bara stjörnuna, bara stjörnuna. Bara stjörnuna. Já, ja, við Blikksa tökum nú ekki top 6 eins og... Jó, Breiðablik og KR er alltaf í top 6. Já, en ég er að segja að við liðin fjögur og Breiðablik og KR, ég meina Breiðablik og KR eru bara nálagt top 6 núna sko. Er Heimir geitinn? Heimir Guðás? Er Heimir geitinn í íslenska boltanum? Ég meina Heimir og Rúnar hafa báðið náð frábærum árangurum og er að fullta Íslandsmeistaratitlum og ég meina og þú veist, Óli Jó er ekki að þjálfa, Gaui Þórðar er ekki að þjálfa þú veist, þeir tveir náttúrulega eru búin að vinna rosalega mikið að titlum. Heimir og Rúnar? Nei, ég sé Óli Jó og Gaui Þórðar og svo náttúrulega tekur hann Óla Kristjáns og Heimir Hallgrímsson, það eru margir sem ég komin við þættinu, ég er margir góði þjálfar og lausu. En já, á staðan er núna meðan að þessir gæjar eins og Óli Jó og Gaui Þórðar og fleiri sem hafa unnið kannski mjög mikið að titlum, þeir eru ekki að þjálfa, þá hljóta þetta að vera geiturnar í bransanum í dag. Má ég setja Heimir og hann hérna Rúnar, því að aðrir þjálfar eins og Óskar Rapp, Arnar Gunnlaugs, reyndar eitt titil og flottu Arnari, en þeir þurfa náttúrulega bara, þeir eru ekki komnir á þann stað, það segir sjálf, þeir eru ekki búin að vinna neitt og þeir eru alveg með lið til að dangur titl og Arnar hefur tekið. Já, en má ég setja smá klípu, heldurðu að félög séu hrætt við að fá til dæmis Guðar Þórðar? Já. Já, ég held að mörgu leiti að hérna... Við erum með Keflavíkursöguna. Já, og svo, bara, síðan er það bara þannig, ég meina Gaui er ekkit ungur. Gaui er orðin hérna, þú veist, Gaui er bara, hvað er Gaui, 57 módel? Já. Það þekki? Jú, ekki. Þannig 55 módel, held ég. Jú. Þannig að þú veist, hann er alveg orðin 66 ára, sko. Ég held að það sé 55 módel. Hann er nákvæmlega 55 módel, hvað veit þau? Já, og þú veist, þannig að hann er bara 66 ára, sko. Já. Þú veist, þannig að... Þú veist, hann er, þú veist, auðvitað ertu, það er erfitt að vera sjötugur með sama kraftin og þú veist, fertugur eða fimmtugur. Það segir sér alveg sjálft. Hann er búinn að gera allt og það er ekkit fyrir Gauja Þórðar að vera að þjálfa eitthvað, þú veist, jú, hann gæti alveg tekið við, þú veist, hvað það var að segja, Haukum eða Njarvík eða einhverju svona liði sem er í annari deild. Þú veist, en annars verður hann bara vera í tveimur deildunum og það er meina hann sýndi hann í Færöyjum, hann er ekkert alveg döður öllum aðeim og gerði alveg ágætis hluti með Víking Ólafsvíkur fyrra, ég meina Jón Páll gerði það líka og þeir bara heldu sér uppi, þeir tveir heldu bara liðin uppi, gerðu það bara þokkalega vel. Já. Og þú veist, þannig að ég held bara að þú veist, stundum er bara tími manna liðin og Gauði er bara flottur í Mike Show, sko. Já, og hann getur bara verið þar næstu árin og verður bara betri og betri því að hann hefur ekkert mikið verið í svona þáttum. Og hann er alltaf að vera betri og betri, skilur við og er alltaf að vera frábær að tala og veit ógeðslega mikið um fótbolta. Já. En ég held að hérna tók hann... þið ekki langa tíma að samfara Gauja? Nei, Hugi, hann var búin að vera eitthvað aðeins með Hugi. Já, og það Hugi talaði bara auðan, ég talaði reynd út sko. Og það bara, jú, þannig að er það að hann við sagt neyfi fullt af munum, en ég var bara ánægði með það og mér var það stórt fyrir hann þátt og hérna, og mér hefur bara komið í ljós, ég held að það sé bara mjög vinsælt þegar hann er með mér í þessum þáttum og algjörlega. Og hérna, ég finnst hann bara mjög góður, þannig að en ég held bara þjálfara ferlinn og Gauja sé bara, þú veist, hann getur bara verið stoltur á hún. Þú veist, ég meina gæinn á fullta Íslandsmeistaratitlum, bikarmeistaratitlum, bara eins og leikmaður og þjálfari. Hvað þjálfari íslenskur hefur þjálfari hærra level heldur en Guðjón Þórðarson? Stók í fyrst, var ekki í fyrst deild? Fyrst deild. Nei, var bara með þá í annarri deildinni, komst upp og var rekinn. Já. Áður hann fór upp. Já, nei, þegar hann var kominu. Já, þegar hann var umspilsleikinn að ná Wembley og það voru Íslendingar sem átti þetta og kom eitthvað upp hana. Og ég meina hann hafði frábæra margum landsliði, einum erfiðasta riðli sem við verið í frá upphafi. Var bara ekki langt frá að komast inn á EM, þannig að 98 á það ekki. Já, rétt. Og ég meina, hann gerir skagan að Íslands og bikarmeisturum tvisvar, 93 og 96. Og ég meina, og hann þjálfar í Stoke, hann þjálfar nokkuð lið í Englandi, hann þjálfar á Norðurlöndum, hann er búin að þjálfa í Færeyjum, það er engin þjálfari sem er á flottari fyrirhaldur en hann, þannig að hann getur bara verið sáttur og
En við, og... við getum ekki hleypt Mike. Ég hafði ekki hugmynd um helminguna af þessum hlutum satt sko. Nei. Kannski að nýja skólinn ekki gefa Gauða Þórðar kredit sem hann á skilið. Nei, hann á skilið full kredit. En ég verð bara þegar við erum að segja já, að segja þetta hérna. Já, algjörlega. Þá verð ég bara á hlipum mækarn út sko og spurja þig hvernig lítur hann í alveg tíma tilbaka. Já, skemmtilegur. Eitthvað sem þau vilja gera betur og eða skilja. Já, ég náttúrulega bara vilja fara upp. Já. Og hérna ég vilja klára mótið. Já. Þú veist að ég tel alveg, ég tel það ennþá og var nokkuð harður á því, þrátt fyrir að ég get ekki verið í sömu stöðu öllum eins og fram í deildinni fyrir ofan að bara þú veist, útskýrt, hvernig ég hefði náttúrulega bara, ég hefði náttúrulega gert allt vitlaust sko ef ég hefði verið í stöðunni og fram. Já. Að tværum fyrir eftir og falla á markatölu. Hvað eða komast ekki upp á markatölu. Ég var einu stíu eftir Þrótti. Já. Og þremur eftir Selfoss en með mun betri markatölu en Selfoss. Okay. Og það voru tveir leikir eftir og fyrir mér áttu við Njarðvíkingar lang léttustu leikinn eftir. Okay. Af því að bæði Þróttur og Selfoss áttu eftir báði leikirnir þeirra voru á móti liðum sem voru í þvílíkri fallbaráttu. Og það voru ÍR og Víðir og bara svona þokkalega stórir klúbbar sem vilja náttúrulega ekki fara í þriðju deild sko. Og þannig að ég taldi alveg að Selfoss hefði mögulega geta tapað öðrum leiknum. Já. Og Þróttur vorum klárlega gert eitt jafntefli. Það hefði bara nægt ef við hefðum unnið okkar. Já. Og þannig að en ég er ekkert að segja, þú veist, ef við hefðum verið með jafnmörstig og Selfoss kannski og einu marki minni verið markatölu eins og framarði lendi þetta móti leikni þá hefði, já. Og ég var ekki ennþá búin að fyrirgefa það sko. Já, þá hefði verið bókstæðlega brennt lögum. Já, ég segi það, þú veist, maður segi það vegna þess að það sem var súrast í þessu var það að KSI fékk glugga, fékk cirka 10 daga glugga í október. Já. Bara óvæntan glugga hérna, beint upp í hönduna frá Vinstri grænum sem engin bjóst við að klára þetta. Og þá átti þau bara að hætta að hlusta okkur röfl frá okkur handbolt og körfubolt að liði sem var eitthvað röfl og væla. Átti ekki að taka neitt röfl, átti bara að hlusta á það, láta bara röfnir sem fara, klára þetta bara á svona 5-6 dögum, setja bara nýtt prógram, þetta voru bara tvær umferðir í fyrstu, annar og þriðju deild, klára þetta bara og þá bara hefði sloppið við sko milljón e-mail, milljón símtöl. Já. Í eina liðið sem hefði röflað þá hefði verið KR. Í staðinn voru ykkur 10-12 liðið að röfla í 2 mánuð eða 3 mánuð. Það er líka KSI sko með fullri virðingu fyrir skáksamdi Íslands. Þetta er KSI, þeir get alveg verið með smá hreðjar með fullri virðingu. Nei, engar hreðjar. Þeir er allt að geta verið með það. Þetta er stærsta samband á Ísland. Út að, veist, það er erfitt að sitja og segja þetta, þið átti bara að berja í borðið og fara gegn lögunum. En þarna voru ekki að fara gegn lögunum, en þeir fenguðu tækifærið og átti að klára þetta. Veist, það var bara þannig, ég meina, en auðvitað ætlaði ég bara að fara upp með Njarðvík, en ég var alveg mjög stoltur af því sem við gerðum þarna og það var ekki bara það sem að við enduðum í einhverjum 40 stigum og vorum bara í toppar allan tíman og ég var að byrja aftur að þjálfa eftir mörg ár og þú veist að ég bara náði ekki, ég gerði bara fullt annað þarna sem Njarðvík er að græða á í dag því að þegar ég kom að það með fullri veringur í þeim, þá voru þið skítfallir. Já. Fína fótboltamenn, það voru margir hættur og það var allt í ruglið þarna. Þú veist, já. Það var þannig séð, það var bara, það var eiginlega engin stjórn, það var engin beilið búin að slá grasvöllin eða vökvan, klefarnir voru ógeðslegir, þú veist, það var ekki sjúkraþjálfari, það var ekki markmannsþjálfari, það var ekkert. Nei, ég breytti þessu fannst mér öllu, það var ekki borðan einn stað fyrir leiki, það var, veist, ég breytti allir umgjörunni. Og ég veit að þeir eru að vinna því núna, nú er komið mjög öflug stjórn og menn eru að gera þetta af miklu meiri, þú veist, svona miklu meiri krafti og þeir eru með gott lið núna og eiga að klára, þeir eiga að klára að segja af þessu í sumar vegna þess að ég hef sagt það marga oft áður og ég er ekkert að segja að því er eitthvað, þú veist, bitur eða eitthvað, deildin er náttúrulega ekki jafn sterk og í fyrra og ég sá Njarðvík spila á móti Magna um síðustu helgi með fullri virðingu verið Magna. Já. Sem kemur niður að það náttúrulega munur hann á því liði og kortrengjunum sem dæmi. Nei, er náttúrulega bara mjög mikill sko. Já, svo erum við Selfoss líka og... Selfoss líka sko og ekki byrja leikni fáskursur í vel að það sem komur niður er búin að tapa báða leikjunum. Þannig að, en já, þetta var bara mjög gaman og, en það var náttúrulega leðilegt, ég var með 2 ára samning og ég fór svo sem ekkit, það fór ekkit framhjón einum og ég var ekkit sáttur sko. Nei. Að sitja út á Alicante og taka smá frí og vera að redda hérna leikmönnum og í stöðu sambandi við stjórnarmenn liðsins og redda sennilega besta leikmönnum í annarri deild í fyrra og ég var eiginlega búin að ganga frá því og fullur samstarfi við þá. Já. Og þegar það svona eiginlega var svona eiginlega klárt og þá bara fekk ég rauðaspjaldið út á Alicante og með samning og byrjar undirbúðan að stinga. Já, þú varst byrjar undir þú. Já, þú, já, þetta var, að var ekkert í kortunum með þetta. Hvað var langt liðið á, hvað var langt á milli á, eftir að sísunum að búa þetta gerist? Það var, ég veit ekki, 10 dagar eða eitthvað. Já, og eins og segir, þú varst bara að byrjar undirbúðan að stinga. Já, já, þú veist, þetta er bara stundur svona, þú veist, það er einn maður sem að, ef ekki bara segja, ekki bara tala reynt út með þetta, sem bara basically stingu í baki.
og það var basically bara þannig veist, og þá er það bara þannig og þeir fengu góða þjálfari, eru komin með fullt af góða leikmenn og bara setja fullt af slatta peningum í þetta og þeir ætla sér upp, byrja ekkit sérstaklega en ég meni þeir eru svo mikið búin að tapa, þeir eru búin að spila mót erfiðum liðum Þróttvogum sem er ekkit með slakarlega en þeir og svo Magna á útivelli og þannig að þeir eru verða flottir í sumar, ég er bara mjög gaman að þessu og það, veist, það er flott aðstaða bæða veturnar á sumrin og ekki við neina kvarta og þetta bara setti smá blóð á mann sko. Það getur vel verið að maður fara í þetta eftir einhvern tíma Sko Leifur, við plötuðum Mike að þetta væri klukktími Já Við plötuðum hann, við vissum að þetta væri 90 mínútur, þetta er heil fótboltaleikur Það er alltaf leik Og ég á tveir spurningar eftir, svo er þú bótt inn í kommenti Þannig að má ég koma eina og svo skiptist á hann Já En hitaklif núna Bara hitaklif, já, reynum við að láta rúla hratt Tók Mike þátt í Stoke-ævintýrinu? Nei Þegar Kristofur Orri? Nei Nei Ekkert, ok Já, tengar pening þá hvernig þetta er að gera það Leifur, þú með eitthvað hana? Já, ég ætla enda á hann Ok Mun Mike opna nýja skemmtistæði komandi framtíð? Og þetta kemur Já, ég ætla ekki að, maður lokar aldrei á það en það er ólíklegt hérna á Íslandi en ég er alltaf tilbúin einhver ævintýr og hefur sannað það hingað til og okkur að hætta því, ég meina, það getur verið döður á morgun skilur Já Svo veist En ég ætla ekki að lofa honum því en ekki frekar en ég hef vinna hann senn lengt henni í skák en það er, maður veit aldrei Nei Herra, já, hérna, senspunni kvöldsins hún er svolíðandi Þú búin að lengi bransan, búin að fylgjast lengi vel með búin að þekki hans er marga sem var komið á farið Hvað er sá leikmaður sem hefði getað náð mikið lengra ef hann hefði ekki meist? Þess að Þetta er flókið spurning ég veit að en bara jafnvel fyrsta nafn sem við dettur í hug bara einhver sem var ógeðslega góður en svo bara einhvern veginn myndist það Gummi Ben alltaf kemur bara strax upp í hugann til dæmis Já, hann á samt 8 landsleiki eða 10 landsleiki okay, sangjant. Gummi Ben er besti fótboltamaður sem ég hef spilað á móti Hann var óþólandi okay, Við getum sagt ykkur að sko, við getum alveg framlegt um 2 mínútur að Gummi Ben ég gamall ég og hann er alltaf algjört hann var algjört undrabann og það var þannig við vorum að tala um káaringan á hann Mína, þegar ég var yngjör blokkvarum við vorum alltaf með gott líf Ég mætti Gummi Ben í 3 held ég leikjum þegar ég var á eldra ári í 5. flokk, 4. flokk og 3. flokk í úrslitakeppni og einhverju svona, þú veist, í fótboltanum og við vorum alltaf með betra lið heldur en þeir hann var í Þór Akureyri í 5. flokk og 3. flokk og ég spilaði á mótunum í Fram í 4. flokk þar sem vorum með mjög gott lið framararnir og ég held að þeir hafi unnið okkur samanlagt Ég man alltaf þetta í leiknum í 15 lokk, hann var hérna káar öllum að man mest svona þegar hann var yngri Hann var í úrslitakeppninni sko, hann fóð 3-3 og hann gerði sem löllmörkin Svo gerir hann 4, svo gerir hann 5, þeir vinna okkur 5-0 cirka held ég og svo 8-2 Og þegar við erum íslameistarar, 1990, þá spilum við úrslitakeppninni við Þór í svona undankeppni Fara bæði leiðin upp úr hann á úrslitakeppna, þá vinnaður okkur 8-1 eða 8-2 á káar öllum En hann fóru sér betur við tvölega áfram og hann gerur eitthvað svona 5 þeim leik Ég meni ef hann hefði ekki verið í Þórsliðinu og þá hefði bara unnið Þóri sem við vorum með betra leið en þeir en þau verðum við Íslandsmeistar á endanum Þannig að þeir vinna okkur 13-2 í 2 leikjum veist, og hann gerir kannski í þessum 3 leikjum einhver svona 12 mörg eitthvað slags Þú veist, hann var þetta góður Já, shit Hann var hrikalega góður Og hvað er hann gamall á það? Við erum bara, við erum alltaf báðið 74 mótil, þetta er bara, hann er 15-16 og svo bara í 15 lok, þú veist 11-12 og svo 13-14 og svo 15-16 Og hann var bara, en ég meina Gummi var náttúrulega bara eins og Arnar og Bjarki og svona undraböð voru bara að spila 4-5 leiki á viku, þú veist þegar voru eldrar í 3 lok og svona, bara eitthvað algjört rugl Þannig að Arnar, ég meina Arnar Gunnlaugs, hann er mjög góður félagið minn til að gera frábærnit í þjálfugun og ég meina hann hefði getað að spila með hann spila alltaf með Leicester sko já. Hann hefði getað að spila með Manchester United sko já, að, og Gummi Ben basically líka vil ég meina þeir voru hrikalega góður en þeir bara þjálfugunni var bara ekki nógu góð þeir voru látið að spila alltaf mikið en svona leikmann sem bara gerði aldrei neitt ég sagði það neitt náðan og að því að tala um meiðslur sem meiðist bara til ungar í gildinni þá myndi ég bara segja Sigur Rómarsson sem var með mér á þessum tíma 15, 16, 17, 14 ára þá var hann ekki síðri fótboltamaður heldur en þessir sem vorum að tella upp eins og Arnar og Bjarki Já. Hann var öðruvísi, hann var miðjumaður þú veist, bara box to box miðjumaður frábær skallamaður og meðan hini voru náttúrulega bara svona sem fengu fyrirsagnar sko, já, þú veist, skoruði í hverju leik en hann var ekki slakari leikmaður
enda var hann kominn í meistarhúslega og KR í byrjunarliðið 17 ára, Sigg Jómas. Já. Með Pétri Péturs, Atla Eðvalds, Ragga Margeis og því liði sko. Þannig að ég geti rétt ímyndað hvað hann var góður. Já. Hann var kominn svolítið á undan bæði Sigurð Erni, Óskar Hrafn og þessi strákum í KR liði sko. Já. Svo bara meiðist hann illa og ég manna... Óskar Hrafn 71 eða ekki? Nei, serið 73 sko. 73. Og ég, svo manni að ég að spila þarna nýkominn í fótbolt aftur í engu standi með HK í fyrstu deildinni, 98. Og þá er ég að spila á móti Sigga Ómas þegar hann er að spila með Víking. Það var bara búin að vera meiddur í 2-3 ára og kominn í Víking og svo bara hættir hann stutt eftir það held ég. Þannig að svona gæði sem meiddi sem gerði bara ekki neitt. Já. En hefði bara getað orðið bara landsliðsmaður með sko, þú veist hann á fullt unglingalandsleikjum. En það geta verið landsliðsmaður með sko 70-80 landsleiki. Ég meina Sigurður Ómarsson var miklu betri í fótbolta heldur en Brynjar Björn Gunnarsson sko. Brynjar Björn á með allir yngri flokkana líka sko. Það er ekki sem gæri líka sem að... En það er bara þannig að stundum maxi, bara hefnast þetta og stundum ekki. Já. Og Brynjar Björn var bara legend í íslensku fótbolta. Já. Og það leit ekkit út fyrir það. Nei. En stundum og saman með Hemma Hreiðars og fleiri höfðu enga hæfileika þannig sé. Já. Nema bara baráttu gaður og bara voru með rétt hugafar. Já. Vinnusemi og... Já. Eða bara mögsu sig. Svo veist, að Brynjar Björn Gunnarsson skilur þið bara með þessi fullu viningu úr honum sem er miklu flottari feril heldur en Guðmundur Benediktsson í fótbolta. Já. Það er náttúrulega ekki sem einhver bjóst við 1990 eða 1992 eða eitthvað svoleiðis. Já, já. En svona bara gerist þetta. Og þannig, en ég myndi segja svona, að hann var með mér yngjörlokunum Sigg Jómas og það var, hann hefði getað náð mjög langt sko. Klárt, en við erum búin að syngja trala hérna í allt kvöld. Já, það er bara gaman að vera með okkur. Djúvill, þú hefur verið að gaman. Ég er líka ánægður að unni þessa skák. Já. Þetta var ekki líka eðla vel teft. Já, þetta var vel teft. Já, þetta var ekki spurt. Er þetta ekki tekið upp og... Jú, þú getur montað þessu alla vinni þér. Já, hérna... Og var bara óöppin nokkuð skákum, hann unni... Já, skákinu undan, taldi mjög vel. Og svaraði ekki síður, sem er nú kannski aðalatriði. Gestirnir eiga það til sko að hverfa almenningskákina. Já, já. Mækarnan var líka svara spurningar meðan hann stóð bara meðan í vannan hérna aftur hérna. Já, já. Það kom að pressa hann í næsta leik hjá aftur hérna. Úff, já, það er eins sko hann delið verið að velta. Hann er góður í fótboltan, hann er í Fjölni núna, já. Já, hann reyndi að halda sig kannski mögulega bara við fótboltan. Hann reyndi að góður, hann er góður. Já, hann er heldur sprækur. Hann er betri þar en í skákinu sinni. Takk fyrir, já.